kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo boa. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i. Ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, Trempan ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bo data caba trobe? Ay no. P'esei mi ta cu Digicel. Semper mi tin data cu Digicel. Cu Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koito pelicula! P'esei mi ta cu Digicel. Semper mi tin data cu Digicel. Cu Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger, dushi yum! Hi, dos pretzel bun, bon suave cu crispy onion rings, everybody bay busque. Webber with smoked bacon cu smoky paprika cheese sauce. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25. Telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa awe djaweps. Awe nos ta ranka sali ku e noticiero. Un biaha mas nos tin ku gradisi Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome mi bo bisa bo tambe ta na unda bo tin ku bai kome awe pa asina bo kuminda kai bon den bo stoma manera mester ta. Anto awor aki mes bo ta bai na Orange Plaza. Red Fish ta warda riba bo ku bo kuminda sabroso, bo piská sabroso. Bo por yama nan tambe dos ochenta 66 66. Bisa nan bo ke e kalkó krioyo ku e sekreto di kushina di Herbie Merryweather. Nan ta prepar'é nèchi pa bo, pa bo saboriá aya na Red Fish. Tambe Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y su combo, su sandwichnan. Tur t'ey. Mescos mi kere acorda bo riba Aruneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket eynan e ta keda y nan tin bo cuminda awor cu ta cuminsa na djesun 95, djesun 95. Esey ta e cumindanan di Aruneis. Bin busca di bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Number di telefon ta dos ochenta djesinku djesinku. Nan tin nan special awe djaweps y ta sopi di dia. Bo ta haya e meat roll y e fried rice. Esey ta e cumindanan. Bo ta escohe riba un dje cumindanan cu nan tin pa bo. Pasa bishita nan awo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba cu tin un tremendo roast chicken Chinese style of tambe un pork chop Chinese style cu su fried rice bo ta pidié bisa nan bowl di fried rice mi kier anto saca e pork chop cu batata pa mi. Tambe bo por pidi nan un krupu cu saus y pinda, lumpianan sabroso. Yega bo fried rice ta warda bo na Kowloon. Bo por yama pidié wo. E fried rice bo ta partié abo ku bo kolega, abo ku bo kasá, abo ku bo yuna paso ta fakansi. 582 49 50 ta e number di telefòn. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan tin salada, nan tin wrap i nan tin tambe sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Eat fresh, eat healthy. Subway t'ei pa bo. Café Marilí pa cumindanan crioyo. 583 1889 ta e number di telefon. Y Marina Pirata seis or djatardi nan ta habri. 585 71 50 t'e number di telefon di Marina Pirata. Bin awe tardi seis or riba pir bin saboria bo cuminda. Y Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Awe, awe e loto di dia ta para na 64 mil florin y cu dos florin bo por gané. Tambe djabierna wo, djabierna wo, bo por dal e premio di 370 mil florin ke Mini Mega Plus. E jackpot di Lotto 5 a yega 300 mil eldu y ta cu 4 florin bo tin chèns di dal e premio aki. Corda tambe riba Instacash. Kumpra, gana mesora, bo no tin ku warda sorteo. Meskos mi ker a bisa bo ku e Multi X tambe ta ei pa bo, pa bo multipliká bo premionan ora bo ta kumpra bo wega di katochi òf Lucky Tri ku Lotto. Kumpra bo loteria. Eden Garden Coffee House, shete ora i mei mainta nan ta habri ku un tremendo kofi Amor Perfecto, un un kofi kolombiano masha popular mes. Esei ta Eden Garden Coffee House ku ta warda ariba bo. Asina ta nan ta e awor ku nan lunch, bo desayuno tei for i trempan shete ora i mei. Bo por come bin den famia, bo tin un seccion priva cu bo por haci tambe bo bo reunionnan, bo por topa cu bo coleganan, tene reunion etc. Djasabi, djadomingo tambe nos ta habri. Pasa bebe un te, un koffie, te cu seis or djatardi, come un bida bolo, saboria un dje conan sabroso cu nan tin pa bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, Hey brother, bo tin cu haci ehercicio. Ami a pasa na un rato, mi djis pasa cuminda so. Mi a pasa cuminda, nan di cu mi, bon, bo a bin train? Mi di cu no, no. Awe ainda no. Soon mi lo mi tei ku bosnan bek aya na Hardcore. Pasobra e mashinnan tei pa abo hasi ehersisio tur hende kontento hasiendo ehersisio aya na Hardcore Fitness Center. Kushina di tuku ta keda na bo bali. Abo ta hasi un fiesta, bo ke trit na trabou, bo ke hasi un catering, awel kushina di tuku ta hasié pa bo. Pero, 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 ehm, pero mi kier a bisa bo tambe mesora Ku mi kier a bisa bo mesora ku kushina di Tuku awe su special ta, mi bisa bo kinan pa mi hera, e special di awe ta green pepper steak. Yama nan awo, green pepper steak, ribs stobá, Curry chicken y nan tin diferente basket tambe ta warda riba bo. Bo por yama nan awo na 568 85 66 y pidi bo cuminda pa bo pasa busca. Sha Wilson Moore ta caminda cu bo por tint bo glas di auto. Sha Wheels and More ta caminda cu abo por tint bo glas di auto Tint bo glas di oficina, pone seat cover nechi na bo auto, stuurwiel cover tambe nechi y bo por yama nan libremente na shete 37 39 39. Te number di telefon y adultonan mayor ta haya extra descuento. Bin cerca nos, nos ta reconoce bo presencia y bo edad y nos ta duna bo un cariño cu ta extra descuento ora bo bin cumpra y haci uso di nos servicio. Bingo Aruba! Felicidad di tur djadomingo! Djadobingo tin Bingo Aruba y abo tambe por hunga bo bingo pa bo tambe gana bo placa. Dies ganador garantisa! Esey ta cu Bingo Aruba. P'esey mes no lubida cu Bingo Aruba t'ey pa bo. Tuma contacto y pasa busca bo carchi bingo na Setco Boulevard, Setco Essoville of tambe na Setco Oranjestad. Nan ta warda ariba bo. E cerbes Balashi ta pa cora, ta Aruba su cerbes. Cerbes Balashi nan ta yam'é. E tapa ta cora. E cerbes ta esun mas gusta, tanto pa nos localnan como pa nos turista. Busca di bo tambe baha e calor cu tin den bo curpa ora cu bo ta cansa. Y e potato chips, e snack mas gusta, esey ta di Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e potato chips di Pringles. Y bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Bateria Duracell, bateria Duracell, esey ta e bateria mas usa rond mundo. Den tur supermercado bo ta haye. Bo ke suplemento, bo ke vitamina y tambe bo kier proteinanan, bay Gianni's Nutrition Center pasobra esey ta e centro di proteina, e centro di vitamina y e centro di suplemento, suplemento. Bay busca di bo na Gianni's Nutrition Center. Sizzle ta keda na Gloria, Gloria, na Gloria Sizzle ta keda. Nan ta habri dies dos or di merdia. Awo nan a kabi habri pa asina abo bin lunch, un lunch meeting Na Sizzle semper ta bon. P'esei mes, pasa bishita nos na Sizzle, nos ta warda ariba bo i kla pa sirbi bo un bon kuminda aya na Sizzle na Gloria. Lucho Towing a haya forklifter nobo nobo, nobis nobis. Esei ta Lucho Towing. Ku ta yuda bo tambe ku towing, truck pa mudamento, truck pa mudamento i servisio di forklifter. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal, 583 14 15. Bo ke hasi tèstnan pa prevení malesanan di tripa? Awèl, nos ta hasi e tèstnan di sushi pa bo. Tèstnan di sanger. Pa kolesterol, triglicerides, pa prevení diabetes, hasi tèst di suku, tur esei nos ta bo hasi pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino mas bishitá na Aruba. E Wind Creek Crystal y Seaport Casino, aki na playa tin weganan di jackpot y weganan di mesa. Anto Alde Molen, lugá di ambiente, músika, turista, lokal, kushina, te ku tres or den siman, te ku sinku or den fin di siman. Birkenstock Store ta warda bo ku e sandalianan i slòfnan bunita asta pa e muchanan. Mi ta warda bo. Sí, bin un rato na Birkenstock Store riba L.J. Smith Boulevard. Nan ta midi bo pia, nan ta yuda bo i bo ta haña bo slòf ku bo sapatunan konfortabel i e sandalianan di Birkenstock. Backstage t'ei pa kòrta bo huñanan pa bo, manicure, pedicure, asina ta bai. Esei ta ku Backstage Salon. I La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin Paña pa henter, henter famia. Esey ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba cu tin e flor shine-nan ta warda bo, e flus p'e muchanan, e flus p'e adultonan, e shimis cu e carson cu e blusa bunita p'e dama. Tur esey tin na La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Y Do It Center ta warda bo. Corda bon cu awoki Do It Center na Sabaneta ta completo. Bo ta buscando palo, nan tin tur biga. Tur plywood, tur lata, cement, pego, porta, betonmolen, tur cos hinca bou dje dak ei. Si bo ke bai arma un cuarto, bo ke scot cierto cosnan, tur e heronan pa pone e sheetrocknan, delaste un cos. Awo pariba di brug, bo ta completo cu Do It Center na Sabaneta. Y bo ta haya tambe na Camacuri y Super Do It Center na Shaba, semper ta completo tambe. Bai buska bo kosnan, bai bo supermerkado tambe ku tin na Super Do It Center, kumpra tur loke abo tin mester. Winterdal Chiropractic, Ey, mi ta haya bon komentario so di e servisio ku nan ta dunando dor di klientenan ku mi ta topa. Nan di ku mi, mi ta tin problema ku lomba, mi ta tin problema ku mi nervionan di lomba, bo sa mi. Mi ta tin migraña, dolor di kabes, mi a bai papia ku e profeshonalnan di Winterdal Chiropractic i mi a haya un eksamen korporal, un adjustment, un diagnóstiko i nan a yuda mi. Nan a krak mi lomba, nan a dame un massage, tur esei ta parti di servisio i mi ta hayando hopi bon reakshon di Winterdal Chiropractic ku ta keda nèt dilanti di Botika Alué na Pos Chikitu 98 D. I abo tambe por yama pa kualke pregunta ku bo ke hasi, a WhatsApp nan na 561 4184. Esei ta e number di telefon. Aruba no lubida riba e number di adulto mayor un 25 si bo ta un hende grandi, un adulto mayor, bo ta sinti bo mes ku bo ta bo so, bo tin un kaminda ku bo por yama awendia. Un 25. Tambe Bo ta haya sa unda tin actividad tambe pa nos grandinan. Wing Tun Home Center ta caminda cu abo pa cumpra tur loke bo mester pa bo restaurant y pa bo cas, su cushina, pa bo bishitantenan, etc. Glas, kelki, cosnan pa traha cocktail, mug pa koffie, scotter, tayo, conchi. Tur kos, kuchú, fòrki, pa kas, pa negoshi, delaste un kos ku bo mester, Wingtun Home Center tine pa bo. Muebles na kantidat. Ariba bo ta haya mueblesnan bunita. I nos por arma ful un kushina pa bo, nos por traha un bar pa bo di quartz stone, di marmer. Sí, di tur esakinan, granit, nos ta handle pa bo. Bin seka nos na Wingtun. Laga nos yuda bo. I nos t'ei pa yuda bo tambe. SVB ta anunsiá ku awoki tin un manera pa bo komuniká ku e departamento di penshun. Bo por yama nan na òf whatsapp nan na e mesun number aki, sinku 27 27 60. Sinku 27 27 60 ta e number di telefòn, whatsapp tambe. I. Bo por email nan tambe na pensioenen at svbaruba punt org y via e portal di Mi Pensioen riba www punto svbaruba punt org via di e mobile app Mi Pensioen Mobile App. Esey ta SVB su forma cu abo por comunica cu nan. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Awendia bo no mester bin playa pa bo kumpra airco. Einan na Cool Squad na San Nicolas a habri luga na Weg Cerro Preto number nuebe unda abo por kumpra bo airco y si bo ta un hende ku ta service airco bo mester piesa pa frigidaire, piesa pa stoof, piesa pa wasmachine, piesa pa bo airco, pa bo dryer. Awel e ora ei nos tine pa bo. Na Cool Squad nos tine. Gas pa airco tambe nos ta bende. Yama nos awe. I haya sa mas of nos ta bin deliver e airco pa bo i bo ta paga ora ku nos entrega. 583 6367 Esei ta e number di telefon. Kampion Self Service ta warda riba bo. Kampion Self Service ta warda riba bo. Pasa na Kampion pasobra nan tin nan tin pa bo awe. Konofes, konofes, mulato, dorau, mahi mahi, ya, e picuda na mochi, pargo na mochi, piská kòrá na mochi ku kabes pa sòpi, i tambe e piská kòrá di plato, di plato. Kampion ta warda bo awe te ku dos or, tres or nos ta habrí, nos ta warda riba bo. I no lubidá riba e siboyo pika temperá ku ta wòrdu prepará na Kampion mes fresco fresco den su bòter pa bo bai kuné tambe Pa asina bo saboreá ke piská. E banana masha bunita mes, banana hel bunita pa bo hasa. Nan tine na Kampion i no ta solamente e banana, bo ta haya tambe pan dushi, drigidè, krioyo hòrná na kas, bo ta haya bo pastechi, bo ora bo ta fakansi muchanan ta mayornan ta bini na kantidat ku bo pastechi pa e muchanan mainta tren pan, pastechi sabroso di Kampion. Bo tin tambe krokèt, hamburger, hamanek, tur tei na Kampion. Pasa un ratu nan ta warda ariba bo. Um, awe nos tin diferente noticia cu nos kier a pasa awe pa e comunidad di Aruba y um, mi ta wak si nos por haya algun update awe tambe mas aki rato, mas aki rato, um, si nos por, ok, nos por, mas aki rato si nos por um, haya un update di e situacion ayera. Di e kaso di e dos mortonan, e dos mortonan esun na Bushiribana i tambe e otro ku tabata tin aya na na Bushiribana i otro ku ta tin na Washington. I tambe nos ta buska wak si tin update ariba e kaso di tiramentu pasobra mi ta kere ku un ora pa otro por spera detenshon den e kaso di tiramentu aki. Tur esei ta parti di loke nos ta bai trese awe pa e Comunidad di Aruba, nos oyentenan. Y nos tin tambe informacion ariba un actividad cu ta bay tin na centro di bario Brazil. Nos ta bay combersa un rato cu cu nan ariba e e ariba un actividad cu ta bay tin. Si bo sinti un rato, pasa rond si. Pasa rond un rato. Nos ta bay papia un rato riba un actividad cu ta bin na centro di bario Brazil. Prome cu nos bay cu algun otro informacion, nos ta bay sinta awe nan. Bira e microfoon pa mi. Nos ta hunto cu Percy Chandor na e momentonan aki pasobra e tambe ta un di e boluntarionan trahando den e Fundacion Bernardina Grovel y tambe actividadnan manteniendo nos cultura bibo. Despues cu nan no ta mas, mi kier mi sa si tin generacionnan nobo ta bay tuma over pa asina nos cultura keda bibo. Y nan ta bay tin un evento djasabra awo, un festival Ku ta bai ta ku hopi ambiente, un festival ku ta dediká na kultura i e tin un motibu pakiko nan ta pone e aktividat aki. Anto Percy Shandor ta huntu ku nos den studio i anos kultura pa nos tambe ta konta den enfoke. Percy un felis merdia. Felis merdia Speed, danki pa bo invita mi i tuma mi den momento molestia bo i nos oyentenan, pero si si mi duna informashon. Ta lo siguiente, manera bo a bisa ku Nos ta bezig ta haciendo e festival aki ta pa ok ta pa nos por traha un standbeeld pa nos mama di cultura cu ta bay lo ta bay ta pariba di misa di Brasil y cu hopi amor y cos nos ta cla pa haci el'e pero e motibo di e festival ta tambe no nos ta buscando forma pa yega na e placa pasobra nos no ta haña Fundashon di niun kaminda i nos no ta kritiká niun hende nada, pero nos ta traha duru si. Mi ta kuminsá gradisí tur e miembronan ku nos ta trahando duru, e pueblo di Aruba tambe mi ta invitá nan tur pa djasabra awor pa ocho or di anochi e ta kuminsá na Sentro di Bario Brasil. Nos tin diesocho kantante i dos mucha ku ta bin kanta tambe spesial pa e fundashon aki na e okashon aki. Pa duna nos mama di cultura den feliz memoria tur locual cu el a haci pa nos aki na Aruba. Ok, awor e e actividad tin diesocho cantante ma como de Diesocho cantante, si. E ta cuminsa e ora? Ocho or di anochi, no bon nos ta cuminsa nos ta haña un grupo tambe di cu ta bin un coro cu ta bin canta mientras tanto dilanti y despues nos ta manera ta bisa dal bay y ranca sali cu e festival. Ya. Mientras tanto nos ta spera y y boso tin un bisa mas o menos kico e standbeeld of e e lo bay sali busto? Bo sa tin. Tin hopi, nos, mi ta bringando hopi duro riba esei, no aki na Aruba so, pero e no ta baha bou di 3000. 3000 florin? Florin, si. Pero nos kier Kon sa. grandi lo mi ta? E ta E ta bai. dje su kabes bai. Dje su, su, djariba Aha, bai bai a, riba. a, Mitá a, kurpa. mitá kurpa bai riba, anto abou ta bin tur e letranan kiko el a hasi ku tur eseinan ta bini. Boso bai Colombia kaba? Bo sa, nos tabata na Maracaibo, mi tabata enan personalmente, pero Colombia nos no bai ainda, pero cu bo duna mi bon idea pa Un wak. artista local cu ta traha na Bogotá, mi por na bo su number, su adres, Bo m'a por duna bishit'é mi? tres, cuatro, cinco biaha m'a bishitá su su lugar cu e ta traha na Bogotá, ta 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 Seintje, meneer Seintje, el a traha esun di e señor Tino Ruiz, e ta bezig cu un un tortuga masha grandi mes cu tambe lo bai bin na rotonde di Palm Beach pronto. Y mi ta kere ta bo acerké y papia kuné Ku wak mucho si gusto, ku wak mucho si e gusto. por yuda boso Pa traha. Bernadina nos ta. Y ya ku nos ta papiando esun di Bernadina aki. Y boso busca un sosten financiero tambe na kualke fundashon akinan na Aruba ku ta kere den e Dios kultura. duna nos e forsa ku nos pon mas ku ta un fundashon por yuda nos. Anto lokual ku ya una bes ku mi ta papiando di Bernadina, mi ta papiando di Padu tambe, na ku e su busto bai kuné Nan a bai ku su kabes, pero mi Si. sa si nan a hayé. No. Te awe? Tenda, mi tenda, mi mes ta buscando tur sorti manera pa hañ'el. Ey, ta nos hendenan. Nos. Na Unoca nan a coge bai cune? Si, na Unoca. A keda señor Boy? Boy cu, cu Rufo Wever. Rufo Wever. Si, pero esun di Bernardino aki nos ke ponele eynan, nos a yega haña un caba, un parti so, un plachi na primer lugar banda e hotel ey. Caramba, awor e nomber por bini na mi Ok, cabeza. pero, Pero ke otro na unda caso. bo ke pone? Na esun ku tin pariba di kas Costa Linda. Ah, ok. Si, na Alhambra, manda Alhambra ni? Alhambra, no, no, no. Casa del Mar, Manchebo. Casa del Mar, e riba nan. No, no, Casa del Mar. Manchebo. Tampoco, mas Tampoco, mas pa Tamarain Caminda pa Dividivi. Siruti tabata. Tamarain Dividivi. No, caminda pa Siruti tabata. Hesus. Ruman dushi, pero e tei si, ora bo bai bishita e lugarnan, bo ta weta di dje, di Rufo y tambe di Padu. Pero nos ke amplia pone den su pueblo. Caminda Bernardino alante. E, Na Brasil. Brasil. E ta di Brasil, pero e ta di Aruba tambe. Si, si, si. E ta mama di cultura ta. Mama di cultura y nos tin cu dun'e su honor, locual cu ta bal. Speed, mi no ta stroba bo mas. No, tranquilo. Mi ta contento cu bo bin. Si, mi ta spera cu dia djasabra awor, cu Dios kier, nos ta invita pueblo di Aruba y pueblo di Brasil Bin einan, so duna nos e sosten ku mañan ku Dios ke nos por tin e standbeeld di Bernardina den Brasil. Ja. Masha masha danki, tur kos bon, suerte i sukses, Dios bendishona bo ruman. Tur kos bon, éksito ku bo evento. Danki, si, ja. Esei ta Percy Shandor, un di e motornan tambe pa sostené loke ta Cultura di Aruba, papiando di e festival, Aruba ta bon bini djasabra awo ocho or di anochi na Centro di Bario Brazil, dies florin pa comand'é pa entrada y e fondonan ta bay pa directamente pa traha un busto di Bernadina Growell cu ta bay ta worde nan ta desea pa e worde poni na Brazil caminda su lombrishi ta dera eynan mes ke men ban sostene esaki. Aruba nos a continua pasobra ta tin un conferencia di prensa tambe cu e mandatario Ursel Arends a tene awe y mester bisa prome cu mi bay na e parti ey si mi kier a pasa un rato ta tin awe un accidente tambe un accidente ya e ma na paseo hermano na paseo herencia segun mi conta no. A Percy? Na Paseo Herencia e buso ta. Ta tin algo di di Bernardina, toch? Paseo Herencia. Ok, nou, Toco Winklar su memoria ta bon bon kinan, el a manda mi un ko kinan. Mi amigo, mi tata di prensa aki. Toco Winklar a manda mi un ko mesora aki. Ok, mi amigo el Nathan Heimering tambe a recorda mi mesora. Ok, danki. Danki pa boso ta pendiente pa informacionnan aki. Shona, prome cu mi sigui, Ta tin un desgracia awe den Dakota. Sí, e cruzada di Dadelstraat cu Caya Papa Juan Pablo cu antes nos tabata conoce como Rondweg. Un famoso cruzada. Akinan un meneer di edad cu tabata maneha e SUV aki tabata biniendo den Dadelstraat y a cruza, a bay pa cruza sin duna preferencia na e vehiculo. Chikito blanco aki, net un persona ta bayendo trabou parce y el a dale den banda di pasahero. Un impacto toch basta basta fuerte cu a pone cu e chauffeur dje auto blanco aki a a bay halto dal su cabes den windshield di e auto y a keda herida levemente, danki Dios. E. E daño material sí ta hopi. Un ruman muhé di dje a yega na e sitio. E mes ta bisa, Danki Dios no ta tin herido grave. Mi ruman ta ok. El a bai hospital sí, pero mi ta kere ku el lo bai kas mas lat. I e meneer di edat ku tabata manehá su SUV i ku a pasa e krusada sin duna preferensia, a dal den e outo. Mi no sa dikon, e por ta e no a paga tino bon. I e tambe tabata bon, e tabata sintá aya bandanan. E ta dunando informashon na esnan di Forenses un seis sinku ku ta esnan ku ta dokumentá aksidentenan pa e seguronan na Aruba. I e nan ta kaminda pa ta mira kon hopi daño e outo a haya. Tambe e otro outo tambe a sufri hopi daño i e departamento di tráfiko a yega rápidamente i e dama polis a dokumentá tur kos tambe i a keda ku e kaminda será te ora ku takelwagen a presentá pa move ambos outo for di kaminda. Ambos outo nan a move for di kaminda pasobra e outonan a keda ku hopi daño material i no por a sigui kore ariba nan mes un forsa. Esei tabata awe den oranan di mainta. Tambe den oranan di mardugá Aruba tabatin un kaso tambe kaminda ku hendenan a hui for di Guarda Nos Costa na Dakota. Sí, nan a hui i bandoná e sitio, nan a kibra kaminda tabata será, ta un área ku nan tres ta será, nan a kibra i nan a logra sali mardugá durante nachtdienst sin ku nan a wòrdu mirá Gara of detektá kon ku bo ke yam'é, ke men ta tin un deskuido durante oranan di mardugá ora ku nachtdienst tabata trahando i nan a hui bai i despues no sa di nan. A yama polis ku a yega, polisnan a kuminsá traha nan rapòrt, a pidi kuerpo tékniko di polis tambe pa presentá pa saka imágennan di e loke ta e. pa saka imágennan di loke ta e daño ku a keda tras pa nan por a logra sali. I e bon notisia tòg ta ku e tres personanan ku a hui no ta hendenan ku a sali for di kia komo delinkuente sentensiá ku a sinti un kastigu na Aruba. Nan ta hendenan ku. Aparentemente, ya, mi no sa si nan ta bon of nan ta malo, pero ta hendenan ku wòrdu haya riba kaya i ku no ta tin un status legal of dokumentonan pa mustra ku nan ta legal na Aruba. Mientras tanto, Susi Nadal ta e persona ku ta enkargá awor aki ku guarda nos kosta i nos a topa kuné i e tabata habrí pa duna un deklarashon pa tene pueblo tambe trankil ku no ta tin nada di un ku ta asina leu delinkuentenan ku ta bin for di kia pa wòrdu deportá òf ekspulsá for di Aruba, pero ta hendenan ku nan haña riba kai. Si nan ta bon hende òf nò, esei nos no sa, pero e kos ta asi ku nan a logra hui for di guarda nos kosta. Ata Suzy Nadal ta konta Aruba kiko a sosodé. A disidí di sali un rato tòg wèl pa no trese niun konfushon dilanti. En bèrdat nos tin tres hende ku a hui. Esei mi por bisa. Loke mi por bisa èkstra tambe ta nan no ta hende ku nos a tuma over for di kia. For de rèst mi tin ku bisa manera bo sa ora ku e tipi kosnan ki pasa bo tin ku bai over na un investigashon. Dus mi ta pidi ora un tiki espasio pa nos por hasi esei. Dus mi ta bezig esei. Nos ta bezig, e tim ta bezig awor aki ku un investigashon pa wak. Kon tur kos a tuma lugá i kiko por a pasa. Dus mas informashon ami mes no lo por duna ainda. Den un kaso ku sosodé aki, mi ta kere bo ta ambtenaar, ken ta hasi investigashon? Kon bo ta midié? E ta hangt af, no? Bo tin dos tipo di investigashon. Bo tin e parti disiplinario i bo tin un parti strafrechtelijk. Dus den e dos parti ei, normalmente den e parti disiplinario abo komo dienst por hasi e onderzoek ei. Bo sa ku den KPA por por ehèmpel, Bizo ta esun ku ta hasi e parti hopi biaha disiplinario. Dus e parti strafrechtelijk, si tin un parti strafrechtelijk, kual te ainda no ta e kaso, anteori ta otro dienstennan lo tin ku hasiele. Pero te ainda nos ta den e begin begin di tur e loke a pasa awe. Dus mi no por bisa ainda den ki direkshon òf kiko nos ta bai hasi, pasobra mi ta ègt bezig. E tur tres tabata den mesun lokalidat i e daño hasi ta hopi pa nan por a sali? Mi úniko mi por bisa ta tur tres tabata huntu, for de rest mi no por sigui bisa pasobra ta parti di e investigashon. Ya. Nan tin hopi tempu será kaba kinanan? Mi no a bai wak ainda, manera mi a splika kaba mi mi ta bezig ku e promé parti, dus e tipi detayesnan ainda mi no a verzamel. Dus mi no por bisa algu, mi no por bai spekulá pasobra mi no a para keto i bai wak esei pasobra tin otro kosnan ku mester a tuma lugá promé. Dus awor aki mi ta trahando un tiki kua ta tin prio i nos a sigui bai. Dus mi ta ègt ègt den e promé parti. Awor den un detaye chikito, kuantu tempu un hende por keda aki dena, por ehèmpel pa boso deporte? Boso ta warda e fasashi yega, boso ta mester zòrg pa Manda hendenan kon largu nan por keda aki den of kon lihé bo sa prosesá ku hende bai? Bo sa tin diferente senario aki den. Bo tin e senario unda ku un familiar por ehèmpel ta kumpra un ticket e hende ta sali hopi mas lihé. Bo tin un otro senario si e hende tin un ta pidi un asilo tanten ke ta aki den nan bo no por sak'é mester keda warda e asilo aki den i bo tin e senario si e tin un rèchtzaak tambe e ta keda warda te ora ku e kaso bin dilanti. I e ultimo senario ta bisa ku ya, si no tin niun otro manera middelen, nos tin ku hasi un aanvraag pa su ticket. Ya, i bo si hopi hende será awor aki Gidena? Ya, depende Dies, kiko. binti, trinta? Nos tin un un kantidat ei ku nos ta bezig ku nan awor aki nan. Hopi di nan tin fecha kaba pa bai, dus e ora ei nos ta bezig pa por traha riba esei. Manera bo sa, si bo tin hende di Venezuela, e no ta e no ta deskonosí. Nan a habri frontera ku Kòrsou, pero nos sa ku por ehèmpel Albatros ta gegrond. Bo tin e parti di Láser, no ta fásil pa haya ticket nei, bo tin ku manda via Panama ku ta un tiki mas karo. Dus bo tin senarionan ku ta tuma lugá ku eigentlik pa e parti ei tin biaha no ta dje fásil ei. Ma ripará ku no tin hopi akshon ta tumando lugar, pero bo sufisiente personal si pa te cuida y mantene e orde, kisas haci de nachtdienst? Of ta Nos temporada di tin, vakantie? nos tin, no, nos ta zorg pa cada dienst hangt af di e sterkte tin suficiente hende ta traha. E actiesnan un rato un rato tabata para, pero no paso no tin hende pasobra ora cu bo ta bay drecha cierto cosnan, documentacion bo ta traha riba dje, bo tin cu bay traha cu bo lista di prioridad eventjes. Dus, y tambe otro banda ta bo tin cu comprende cu. Si bo no tin e sèn pa saka e hende mesora, e hende ta bai keda hopi. I ta hendenan ku ta bai, hopi hende no sa ta for di nos begroting. Dus e ora ei bo tin ku tene kuenta ku tur esakinannan. Dus frontera ta será, Kòrsou a habri, ora ki tin Albatros geground, dus bo tin ku bo tin ku prepará pa esaki. I tur hende, por ta pueblo no sa, tur hende ku nos ta sera kinan en bewaring pa wara na deportashon, un hues komisario tambe ta toets nan en bewaring, si e ta haye rechtmatig ja of nee. Dus bo tin hopi aspekto huridikamente ku bo tin ku tene kuenta eventjes na djel. Manehá agua nos kosta ta un doló di kabes? Sorry papi Harry. No, nada no ta un doló di kabes. No, no. Mi ta traha ku amor. Bo konosé mi hopi aña, dus tur dia mi ta subi, nos ta tuma uitdagingennan i nos ta traha na eer en geweten. Na mi pone esei duidelijk. Eer en geweten. Aki nan bo tin ku deal ku trahadó i ku ilegal. Korekto. Mi ta kere ku komo persona bo tin ku duna hende e balor i bo mester ta stret. Bo konosé mi hopi bon, mi ta hopi stret. Dus e ora ei mi ta un hende hopi stret i Mi ta trata bo na manera di un hende. E hendenan ki den nan no ta wòrdu konsiderá kriminalnan, nan ta wòrdu konsiderá gewoon ku nan a bai buska un korekto, un mihó futuro. Bo tin ku bayegen duna nan loke nan meresé komo persona. I esei nunka mi no lo bai hasi otro. I e trahadónan, bo ta trata nan manera ku tur trahadó tin e derecho. Nan tin rèchten, nan tin plèchten. Nos ta para na esei. Si ora mes ta papia tin biaha ku e personanan indokumentá, bo tin ku bo ta komuniká ku nan? Sí, sí, sigur. Mi ta mi ta kombersá ku nan, mi ta bai patras, mi tambe ta tira mi rònde, mi ta papia ku nan, mi ta pidi personeel mas tantu posibel bejegen nan tambe, dus papia ku nan un rato, wak kontá, splika nan. So hopi biaha ta splika, bo tin ku splika un hende e proseso, nan tampoko no ta konosé e proseso, nan no ta komprendé tin biaha. Entonces bo ta splika nan e proseso, bo ta zòrg, nos tin un bon samenwerking ku Rode Kruis. Entonces hendenan ku no tin nada, nan ta trese higiene pakketjes pa nan. Nos ta zòrg pa nan por tin na e balor di un persona. Bo ta komprendé? I si, mi ta komuniká ku nan. Nan no ta rebeldiá mas manera ántes tabata pasa? No, no. Mi no, mi no a mak mei, danki Dios. Na mi bati. Mi no a mak mei esei den mi trayektoria ku nan ta rebeldiá. Ami ta kier un hende mester un splikashon kada bes bo tin ku kombersá un rat ku nan. Nan tin derecho pa telefon? Kon e koe ta bai? Antes nan tabata tene konstant, pero ku sa. Sí, nan tin dianan di yamada, esei ta wòrdu geregeld, telefon ta wòrdu yamá na momento ku tin dianan di yamada, nan ta haya telefon pa nan hasi yamada, despues ta hal òp. E hendenan ku ta bin. Sorry, e hendenan ku ta bin ku lancha por ehèmpel, Rode Kruis tin un proyekto ku nos ta yama nan aden, nan ta haya un promé yamada di tantu minüt so ku Rode Kruis pa e famia por sa por ehèmpel nan ta okey. Esei tambe ta un proyekto ku no ku Rode Kruis tin ku nan ta bin un rato kinan. Dus nan ta wòrdu poné den tur gelegenheid. Señora éxito y forsa y spera cu boso saca afo kico ta loke a sosode awe. Sigur sigur y mi ta bisa ya danki pa e pasenshi y nos ta haci nos best. Y e pueblo por keda trankil paso no tin motibo pa peliger y. No no por keda trankil. Danki. Y hopi oracion na pueblo. Sigur sigur danki. Ambo mester oracion Suzy mester mester paso mane cos ta bay aki cos ta mane pinta poco sucu aki na Aruba yen di cos pasando pareu. Pero ban wak, spera ku boso por haya hendenan aki, pasobra den pasado ora ku nan hui, mi a ripará ku e hende warda nos kos ta sali i ta piki tur bèk. Ban wak si e esaki tambe ta bai logra bo i ku tin e pasenshi boso purba evitá i tin un mihó kontrol pa asina e hendenan aki no kibra kosnan i sali bai manera fácil of ya bo sa. So awe ta hendenan ey, mañan por ta criminalnan ka sali for di kie ku bosnan tin ku deportá, expulsá i e resultá pa un descuido di trabou, e hendenan aki ta kana lòs riba kaya i bai hasi maldat atrobe. Pero laga nos bai kontinuá. Nos tin mas informe pa e komunidat di Aruba i ah mi tin un saludo, kua bai? A report un rato nan nan brother ki drenta. E wak aki un rato pa mi manda e mesora pa mi amigo Benny Lee aki nan pasobra mi tin ku manda un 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 aki nan na mesora. Wak e potret nan pa mi. Mi tin ku manda un saludo pa mi hendenan ayanan na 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 pa Joni. Joni aya na Den Haag hombo. E cups di binti kuater ora a yega te Den Haag. Mi amigo Wanga a zorg pa e cups yega te na Den Haag serka Joni. I ate potret aki, men bo mes mira ta un oyente fiel di Enfoke i siguidor di binti kuater ora. Mi ta kontento ku e cups a yega te den bo man. Mientras tanto Aruba, Ursel Arends a tene un conferencia di prensa. Con por laga? Pasobra segun e, el a gana guera mundial, un sentencia di huez. Anto e ta bico hasta cu e ta manda carta di abogado pa nos. Hermano, bo cartanan ta bon bini, pasobra nos tin un bunita shredder akinan cla pa coy bo cartanan, Corta nan nechi nechi. Pasobra bo bo ta drogá hermano. Ursel, laga nos bisa bo algo. Abo a bira un politico, bo a haya poder y bo ta drogá di poder. Anto bo por gana un bataya, pero na final bo ta perde guera. Y mi ta duna bo ehempel tambe meneer Ursel Arends, pasobra segun bo, bo ta bo ta ministro, anto bo por haci deshaci Pasobra abo tin e poder, anto bo ke hunga wega di e e e si no e naturalesa esaki pero bai check e brother di Nayostraat kiko el a bisa bo kaba. Bai mira kiko ex lider di mep tempo bo ta kampaña ku mep ta e tabata lider di mep no sa si bo sa no tempo ku bo tabata den atras di mep ta e tabata lider di mep Ursel anto bai wak kiko el a pone kaba pa bo pa bo kuminsa lesa i kompronde kiko ta politika na Aruba. Pasobra aparentemente bo no sa kiko ta politica na Aruba. Ba gana un bataya y bo ta perde guera. Y mi ta dabo ehempel con un politico por gana un bataya y perde guera. Unda Rudy Lampe ta awe, Ursel? E tambe a gana caso cu di SCOA perhudica Yen di mama y tata di famia cu nan entrada di tur luna etc. Cu di scoa. Bo ta cora Ursel? Rudy Lampe. Mi ta djis daba un un splicacion chikito. Djis refresca bo memoria. El a gana un bataya. Tur dia ta baha ke coy. El a gana, el a kiko, el a kiko. Mientras tanto laga hende pasa hamber. Awor ke bo ta poniendo pan di trahadornan di embassy na peliger pasobra e hotel no tin e beach su dilanti. Tur hotel e banda tin beach. Hasta dia ku a duna e aanlegvergunning a duna dos. Un pa Embassy, un pa Divi. Divi a traha, bo no hasi nada. Aparentemente yerba di caña ku tanto bo ta defende abo ku e loko di Greg Peterson y e otro haragan pa placa Geert Rep, pues e ta come tur caminda. E ta kaminda ku e ta promé ku ta kobra na Selimar kaminda ku abo ta minister responsabel. E ta promé ku ta kobra pasobra e ta kurator. Si drenta si e nan debe Shemi Leldu a drenta Shemi Leldu nan ta pensa riba e otronan ku debe. E tin ku kobra promé. Esaki ta e haragannan ku abo ta anda ku nan. Anto Hues di ku sentensia ku mester bin un ontheffing pa nan pone e beach ku no tin einan. Puru piedra, ningun hende ta bai einan. Si bo pone un beach, turista i lokal por us'é. Pero Ursel ku su ku su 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 idea di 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 poder di kaka, laka, a disidí e ora ku e ta bai para einan awe. E no gana kaso no. E no a gana kaso. ABC, paso el a dobla rabo ora ku Evelyn a manda un mensahe. E di kuné, esaki no por. Anto ba dobla manda un kachó, kañai, kañai, kañai! Dobla rabo den atras, hala e kaso bèk. Anto e ora ABC a bai, anto ba double cross Embassy dor di duna informashon privá di reunionnan ku nan a tene ku bo un par di ora promé, un dia promé. Paso maña informacionnan cu nan a papia cuba y nan ba fit hende di ABC pa nan usa den corte. Esey ta loke ba haci. Tur caminda tin e yerba fis aki cu yaba cu ningun hende ke landa caminda nan ta. Cu abo ta defende. Cohe bay come no! Hibe bo cas pa den bo cura plante y come Herschel. Come. Anto bo ta perhudiká henter un desaroyo, pasobra segun bo ta naturalesa e yerba fis ku ningun hende ke landa kaminda ku tin e yerba ei. Un yerba ku ta krese pa su kuenta. Un yerba ku ta perhudiká hopi beach na Aruba. Tur banda di Surfside aki mes nan sa kon pa hasi kuné mas. Anto abo ta bai para na grandi. Pero nan a bin pa bo awe, nan a bisa bo dos kos, dos bèrdat. Pero segun bo, ta fake news tin aki na enfoke. Awèl, hermano, bo por gana e bataya. Pero Speed Andrade bisa bo, bo tin perde e guera. Abo ta kla, elekshon bin, abo ta out. Pasobra bo ta bo ta manera un lokura, bo tin un un poder di kaka laka den bo kabes. Anto bo ta kere ku abo por stroba un desaroyo, otro si, embassy no. Otro banda si, otro no. Bo di ku no no, nan por usa e beach ei, komo si fuera e beach ei no tin yerbi kaña. Bo ta komand'é bo lokura, anto Bo ta stima naturalesa asina hopi, ya? Bo ta stima naturalesa asina hopi, pasobra bo ta man'é un friu un kayente. Bo ta stima naturalesa asina hopi ku e awa sushi di bo bali plas ku bosonan a duna okey pa bai lamá tur tempu ku bo sabi sluis pa e awa bai Eagle Beach ku a daña i kontaminá henter e área. Awoki abo sa bon bon ku e awa sushi ei ta sali awo patras di Tierra del Sol den e lamá. Ke men no bin hunga fini, no bin hunga manera yo no fui, pasobra bo sa ku e awa di bo bali plas awo, bosonan no ta sak'é mas ki nan na Eagle Beach, pero bo sa sak'é awoki patras ayá. Ke men ayatras ta okey pa susha i daña naturalesa, akinan no. Ke men akinan bosonan a daña kaba. Kibé bo tin un problema hopi serio, Ursel, i bo tin ku kumsa aseptá ku bo poder tin límite. Bo poder bo debe pèrdé pronto i bo debe bira un lolo di awa bèk manera bo tabata ta. Esei bo tin bira, un lolo di awa, waterlul, manera nan ta bisa den korte bia pasá, esei bo tin bira bèk, Ursel. Gewoon un wan bimba, un kens, pasobra bo no por laga poder pasobra bo ta minister anto bo ta kere ku bo por hasi i deshasí anto stroba desaroyo. Wak kiko Nel a pone pa bo. Mi ta djis mustra bo kiko Nelo di ber ku ta un hòmber ku ta lider di mep i miembro di mep. Pakiko el a pone pa bo? Si nos mes hendenan kuminsá krea huntu ku hues ku Aruba ta anti proyektonan ku aki mes no tin plaka pa nan, e desenlase ta pronto. Bo ta komprendé? Ke men si abo ta kere ku abo, Ursel ta pablo mand'é, abo i bo pandia di ABC ku ku Geert Rap ku Greg, boso tresnan, tris tuchos. Si bosnan mes kumsa ke kueganan aki, Meskos ku ta hasi ku secrets pariba ya, vergunningnan duná kaba, e hendenan ke ta bai demandá e pais, anto ora ku nan demandá e pais ku nan gana, abo no tei mas! Pero e pueblo tin ku paga pa desishonnan ku bosnan ta tuma. Esei ta loke di pasa. Desishonnan di e poder, pasobra for 2017, promé ku bo bira minister, ya bo tin un un hekel na embassy. For dje tempu e kaba, pasobra bo mes a post, bo mes a post kos. Anto awoki nan tin e hotel, a duna nan permiso pa traha un tunnel pa crusa y yega na e pida beach ey. Awoki nan a traha e beach, nan a traha e tunnel, nan ta bezig trahando e beach y bosnan ta bin para nan. Anto bay via corte cu yen di mariskeria pa stroba e desaroyo. Bo ta puntra nan cuanto placa nan inverti n'e pais aki pa asina sigui mantene. Bo ta hay un minister di turismo ta gaba tur di danki di como ta bay a halega su su atencion. Loke bo haci awe para na embassy tene un conferencia di prensa bon gana caso ta ABC. ABC un ta tey abo ta esun cu ta bay bluff eynanan cu un sentencia cu no ta di haber cu bo. Pero bo ke mustra ku abo ta manda, bo tin poder. Anto e koko bo hasi awe, señora Prome Minister Evelyn Wever Croes, el a dal un bòftá den bo kara. Un bòftá ta loke Ursula hasi. I e ta bezig ta post yen kos tambe, mandando palabra etcetera etcetera. Buska manera di chèrcha abogadonan, pero na mesun rosea e ta tambe chèrchando Evelyn Wever Croes ku ta Prome Minister di Aruba. E kon aki tin grens, ruman. I aparentemente Ursel Arends, pasobra e ta hopi druk ku su kabei peñá etcetera riba TikTok. Pasobra e awor ke ta bezig tur dia ta riba TikTok. Si, ta kai TikToker e ta. E ta buskando, bo ta tambe ke gana plaka ku TikTok. Pasobra awor ke yen hende ta na nan kabes ku segun nan bai riba TikTok nan ta gana plaka. Anto e tambe ta den su kabes ku e tambe ta bai hunga, e ta bai tur dia riba TikTok. Manera e ta un gran trahadó, hasiendo su mes un payaso. Hasta nan manda mi un ko di dje kinan, un ko no, un un ko un potret nan, e ta parse gai Alfa Alfa. Ami ta kòrda Alfa Alfa tempu mi ta tempu di tempu mi tempu no, pero nan a manda mi, nan di ku mi esaki ta Ursel. E ta asina ta parse awe. Ursel. Manda be Benny pa bo wak e. Ami no konosé, ami ta kòrda e figura aki tempu ku mi ta mucha, por ta mi ta muchu yòn òf mi ta muchu bieu, mi sa pero bo ta kòrda Alfa Alfa? Ha? Bo ta kòrda? Un gai ku un kor di kabes? Aha, awèl esaki, na kabes esaki ta Ursel, Alfa Alfa. Awèl, na ke momento ta Alfa Alfa, esei ta parse, anto e ta pare nan duna konferensia di prensa manera un payaso, un kaso ku e no a gana. Ta ABC. Hues a bisa ku mester duna ontheffing, anto e palabra ta awo, si Ursel ta esun ku mester duna ontheffing, mi ke sa si bo ta bai dun'é si òf no. Pasobra si bo no dun'é, bo dianan ta kontá tambe, nos ta binti 23, kompai. Anto e ora ke men ku dia bo bai, pasobra bo no ta bin mas, hinka den bo kabes, hermano, abo ta morto politikamente, rais ta dead. Abo ku Kamperveen Cu Raymond. Esun cu por scapa ainda ke si un lista serio ta Geoffrey Wever. Pero abo ta morto mescos bo tin muri cu Rudy Lampe cu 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 e e e humador Pita ey Ricardo bo ta bin muri mescos cu nan. Pasobra e meun coca pasa cu scoa cu nan ta e tabata chercha cu kico awe bo wak unda nan ta awel bay wak unda abo ta bay end up. Meun caminda bo ta cogiendo bo ta riba e meun rail Ku Rudy Lampe pa bai pèrdè e elekshon ku ta bin pasobra nan ta bai kore ku bo pasobra bo a mustra ku bo no ta bo tin nos nos no ta nan pero awor bo resultá ku bo ta pió ku nan pasobra bo ta stroba un desaroyo y loke bo a hasi ta un bòftá den kari Evelyn esei ta loke a sosodé pero laga nos skucha un rato E laga nos scucha un rato e e e conferencia di prensa pasobra nos no laga e papia. Laga nos scucha su logro. Si segun e ta e a gana caso. Si, abo a gané pasobra abo abo ta ta feed nan informacion cu e partido di embassy tabata busca y bo haya pero esakinan di di ABC ta haye. Ke men abo ta ta feed nan delaste un veneno pa asina nan usa contra e abogadonan di embassy. Hasta cosnan priva papia den reunion un par di ora prome e dia prome. E dia despues ta wòrdu usá den korte. Un sorpresa e abogadonan a haya di kon por ta posibel un minister di integridat, Ministerio di Integridat, ta papia kos, divulgá informashon ku nos a papia onder vier ogen den kokolishi. Anto ABC su abogado ta us'é den korte. kontra embassy. Bo ta kere kon aki ta normal? Anto bo ta kere esaki ta un minister íntegro? Baha na awa ruman. Awel, laga nos skucha minister di integridat, minister di naturalesa ku ke skapa e área ku gobièrnu mes a daña ku yen di awa di kaka, laka i ku te awe ora awa yobe, e awa di yobida ku tur e awa di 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 bestro ku ta krusa den otronan ta bin end up ariba e pida bichi tambe. Pero laga nos dun'é un chèns pa e papia i disfrutá pasobra segun e te a gana e kaso. Pero ta ABC mes mi mira niun miembronan di ABC presente awe durante e konferensia di prensa ku el a yama na e beach kaminda Embassy ta bezig trahando un beach pa su hotel. Motibu pakiko nos a yama e konferensia di prensa akinana ta pa trese klaridat riba tur e insintidumbrenan ku a bin ta tuma lugar i tur e informashonnan inkorekto ku a bin ta tuma lugar den último tres simannan. Manera nos tur sa, ayera hues a duna un veredikto pa loke ta trata den e kaso di Aruba Birdlife Conservation kontra Natura. Hues a disidí ku Natura no por konstruí un beach dilanti di Embassy Suites sin tin un ontheffing. I nos ta mira e kaso akinan di Natura komo un case study. Pakiko mi ta bisa esaki? Mi ta kere esaki ta un kaso úniko, un kaso partikular ku nos komo komunidat por siña for di esaki. I mi ta kere una bes nos a kuminsá e tratamentu di e kaso akinanan, nos a siña hopi. I p'esei mes mi ta bisa esaki ta un case study ku ta subrayá ku Aruba ta un estado di derecho. I kaminda ku tin lei i e lei ta konta pa tur hende, e ta konta pa desaroyador i tambe e ta konta pa abogadonan. E desishon di korte ayera kontra Natura ta sirbi pa rekordá tur hende esaki i sigur manera mi a bisa kaba desaroyador di e proyekto pero tambe abogadonan ku a duna konseho legal ku ningun hende ta para riba rei riba lei. I esaki mi ta kere ta e punto prinsipal di e veredikto di ayera. Na Aruba tin regla i prosedura i esakinan ta konta pa tur hende. Lei tambe ta sirbi pa protehé naturalesa i tur hende mester respetá lei i den e kaso akinanan mi ta pidi boso keda kòrda e kuater e tres lèternan aki, MBV, Natuurbeschermingsverordening, ta loke a prevalesé. Tur proyekto ku tin un impakto riba naturalesa mester di un ontheffing. Ontheffing ta wòrdu duná dor di e Ministerio di Naturalesa. Natura a nenga di pidi un ontheffing, hues a bisa ayera ku sí mester di un ontheffing. Natura a insistí ku lei di ontheffing no ta konta pa nan, hues a bisa ku sí e lei di ontheffing ta konta pa nan tambe. Un aanlegvergunning pa Natura ta voorwaardelijk. Esaki ta nifiká ku sin un ontheffing e aanlegvergunning no ta válido. Den e reunion ku ami komo Minister di Naturalesa a kondusí ku Natura, a Natura a indiká den e reunion aki ku nan lo pidi ontheffing solamente si gobièrnu i ami komo Minister di Naturalesa garantisá ku e ontheffing ta wòrdu aprobá. Esaki no tabata akseptabel i mi a rechasá esaki. Awor bo ta bai dun'e si of no? Esei nos ke sa, pasobra abo tin e poder. Anto ora bo ta marusa e poder, pasobra bo tin añas ta bringando embassy. Anto awor ke bo ta sinta den e stul di minister di naturalesa, anto nos ke sa fo'i bo, pasobra ya ku bo a bisa ku e aanlegvergunning no por a bai sin un ontheffing. Ke men loke bo ta bisando awor ki ta bo ta bezig ta rankando kabei di Evelyn. Esei ta loke bo ta hasiendo. E ta un bergwensa loke bo ta hasiendo. Mihó bo bai for e gobièrnu. Mihó bo bandoná. Bisa bo no por traha mas pasobra abo no ta di akuerdo ku e pida beach ku nan ke traha pasobra segun bo ta hopi daño ta wòrdu hasi na naturalesa. Un lugá di baranka, piedra ku ta wòrdu bashá ku santo blanko pa traha un beach Pa hendenan, e turistanan por baña y localnan tambe por us'é. Nan a traha otro beachnan caba, un tiki mas yabanda, nan a plama tambe santo, otro hotelnan, otro lugarnan, pero bo no a rel mi mira ABC. Pero bosnan ta cera cabes, anto bosnan ta haci daño na e pais aki. Ta p'esey bo haya un par di contesta caba y mi ta pone nan con e commentnan ta bay. Anto pa bo cuminsa sinti e cayente, pasobra si Evelyn no actua, Si Evelyn no actua awo, e si Evelyn no actua awo, anteor Evelyn, bo ta den un problema hopi hopi serio. Laga mi bisa bo, mi ta pone un pa un pa bo mes lesa Aruba, kaminda mi amigo Marlon Werleman, amigo di kas, esaki ta un amigo di kas, Marlon Werleman a bisa ku el a comment riba loke Nello di Berra pone, ya, ku nos a pasa kaba, anto Marlon Werleman, Marlon Werleman ta riba list di mep, mi a vota p'e tres bia, bo por sinti un bisa, no, tempu ku mi ta vota mep, tres bia mi a vota pa Marlon, mi bergwensa bisa. 100% di akuerdo ku esaki Nelson Orlando Oduber. Aki poko dia ningun hende ke invertí aki mas òf nan mester pidi permiso di ambientalista di òf bisiña promé ku nan pidi kualke vergunning pa nan invershon. Parlamento pasa un lei ku despues di Iberostar i Secrets lo no aseptá ningun invershon mas den sektor turístiko. Pone un punto final na tur desaroyo òf invershon nobo. Oké. I Nelson Oduber a reply back i bisa nos partido tambe a bira tempo pa diskutí disidí ku ken bo ta traha. Bo tende? Bo tende? Despues tin mas hende ku a kome comment kinan ku por ehèmpel Sandro Laclay ku nunka e kritiko tambe riba politika a bisa ku amigo asina den koalishon no mester di enemigo. Ya? Awèl P'esei mi ta bisa bo, Ursel, bo por a gana e bataya, un tabata gana tampoko. Esaki ta un bataya ganá pa ABC, pero abo ta blòf komo si fuera ta bo bataya e ta. Pero na final, Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade, nasí na Aruba, nuebe di òktober diesnuebe 71, ta bisa bo ku dia bo ta por gana e bataya, pero bo ta pèrdè e guera. Kantá mi ta bisa bo, bo ta pèrdè guera bon pèrdí, pasobra abo ke hunga mal usá bo poder, bo tin tempu kaba ku bo wega kontra Embassy, tur hotèl tin beach, tin hotèl ku asta traha beach tur dia nan ta drecha nan beach i ora yerba di kaña ku abo ke kome, pasobra ku tantu bo ta defendé, bai kome. Ta ta sali bòrdu bentá, mi ta mira bo niun kaminda ta hasi payasada. Mas bien, hende ta bai ku chubato, hasi tur kos limpi pa e bichnan keda liber atrobe pa e turista por usa ku ta nos entrada prinsipal. Pasobra dia ku pandemia a bin, ku ningun turista a bin, Ora ke dòler e papel bèrdè no a kore na Aruba, tur hende tabata man na kabes i ku problema. I abo sa tambe. Bo sa. Pero, asina mes, e chubata aki ke men ku e laga mi skuch'é rato pasobra mi koleganan a hasié dos pregunta. Anto laga mi wak kiko nan a bis'é. Laga mi wak kiko nan a bis'é pa. E di ku tin notisia falso ta tuma lugar, notisia falso ta loke ta wòrdu hasi dilanti etsetera. Awèl, laga mi skucha kiko ta e notisia falso ku abo ta bisa ku ta wòrdu hasi dilanti. Un kos ta sigur, bo presensia awe einan ta un otro muestra, un bòftá den kara di e gobièrnu liderá pa Evelyn Wever-Croes. Un bòftá den kara di Evelyn, unu asta bo ta bisa ku Pa bo hay un ontheffing, e ontheffing ta no ta valido, sorry, e aanlegvergunning no ta valido, esun ku Evelyn a firma i duna, pasobra e ta minister di infrastruktura, pasobra mester di un ontheffing. Ken bo ta bezig ta hungando ku Evelyn su pasenshi, poko poko, pasobra poko dia el a bisa bo un ko, el a pone riba su Facebook, ba kore manera un kachó, un kachó kañai kañai ku rabo den atras, ba kore bai. Ba hala tras, ba tene den skochi di ABC, ba double cross Embassy di un reunion ku nan a tene ku bo den privá. Un riba un dia, pasa un mañan, den algun ora, tur loke nan a papia tabata wòrdu usá den korte kontra nan dor ku bo a bira manera un sapo, un sapo. Bo ta, bo ta, bo ta hende por konfia bo, bo no ta íntegro, Ursel. I bo mag di bai bo abogado laga nan manda karta, pasobra e shredder ta sendí kaba ta wara bo karta yega pa nos pas'é den dje. Asina nos pas'é. Ke men, mientras tanto, ora bo hay un chèns, bai wak e awa i kaka laka ku abo ta permití awor aki manda patras ayá, susha nos área patras di Aruba. Eseinan bo tin ku wak i otro kosnan mas ku ta pasando, manera e medio ambiente, awa di di riol dilanti rio ku tur e Juancho Ruskin Boulevard i nanan, ku tambe ta sali, tur e awa susha ta drenta tur e mangrovenan i bounan, plas di awa, etcetera. Bai chèk eseinan. Pero si nan pa bo, no ta konta. Pa e chupadó ku ta kana bo tras, ku ta doño di bo partido, Greg Peterson, pa nan esei ta konta. Geert Trapp aparentemente no konosé e zona ei. Ke men, pasenshi, pasenshi. Pero laga mi skucha un rato bo barbaridat ku bo a papia enkuanto supuesto fake news. Pasobra mi ta bisa bo atrobe, nan por a gana e bataya, pero abo ta pèrdè e guera. Kantá mi ta bisa bo aki. Durante e último tres simannan, Natura por medio di representantenan a hiba un kampaña públiko pa ataká mi integridat. Tambe por a mira un avalancha di fake news den prensa. Entre otro a akusá mi di a kompartí informashon konfidensial. Kiko ta e informashon konfidensial aki? Di kiko Natura ta papiando? E reunion ku Natura a wòrdu yamá dor di ami komo Minister di Naturalesa pa splika Natura e proseso i e estudio ku a wòrdu hasí ku balornan agregá pa e área di naturalesa ku nos ta papiando di dje i e habitatnan ku ta biba den e área akinanan i deliberá riba alternativanan ku ta eksistí. Ningun informashon sekreto òf konfidensial a wòrdu papiá durante e reunion aki. Prensa tin e tarea pa puntra e abogadonan, splika kiko ta informashon konfidensial, pero tambe splika kiko tabata a wòrdu diskutí den e reunion aki ku ami a duna e kontrapartido ku a perhudiká nan kaso di dilanti di hues. Mi ta sigui ku algun informashon inkorekto ku prensa a bini ta trese padilanti ku mal intenshon den e último simannan. Fake. Ministerio ta Ministerio ta aktua kontra desishon di Minister President kende ta enkargá ku infrastruktura. E bèrdat ta, tin diferensia entre un aanlegvergunning i un ontheffing. Min-Infra ta duna aanlegvergunning, pero esaki ta kondishonal. Esaki tin voor ta voorwaardelijk na un ontheffing di parti di Ministerio di Naturalesa. Mentino. Fake. Mi a kompartí informashon konfidensial ku abogado di kontrapartido. E bèrdat ta, e abogado di Natura no ta splika kiko e ta yama informashon konfidensial. No ta eksistí informashon konfidensial den e asuntu aki. Den tur transparensia mi por bisa ku den ningun di e diskushonnan ku e abogado menshoná, Cualkier informacion confidencial a wordo discuti. Fake, Mi lo a haci un blunder ora fisicamente mi a para e trabaonan dia 22 di juni. E berdad ta, sin e actuacion rapido di mi persona e dianan, awe aki trasnan no tin ningun naturalesa pa nos bringa mas p'e. No no tin ningun naturalesa cu nos lo por defende. Tin tres decision, inclusivo e orde maatregelen cu ta mustra cu e intervision tabata na su lugar i ta hasi posibel awe ku Natura mester kana e proseso legal pa por yega na un ontheffing. Prome fake, Prome Minister a duna ami komo Minister di Naturalesa un ultimatum. E bèrdat ta, atrobe e aanlegvergunning i ontheffing ta dos permiso separá. Nan tin nada di haber un ku e otro, ta kos separá e ta. Pa kada uno mester pasa un evaluashon separá. E evaluashon di aanlegvergunning ta hasi ningun evaluashon riba e parti konserní di naturalesa. Evaluashon di naturalesa ta sosodé separá den e parti di un ontheffing. Fake ta, antes tur hotel ta haya permiso pero awor Embassy Suite so no mag. E bèrdat ta, antes tur departamentonan konserní den e proseso tabata kai bou di un solo ministerio, esta dip, DOW i DNM. I awor esaki ta diferente. DNM ta kai bou di un ministerio separá. E ta kai bou di mi Ministerio di Naturalesa. Fake ta, Natura ta e promé ku mester ámbos un aanlegvergunning i un ontheffing. E bèrdat ta, tur proyekto atachá ku ta atachá naturalesa mester ámbos permiso, sigur tambe esun di ontheffing. Fake ta, difísil pa interpretá e veredikto. E bèrdat ta, e veredikto ta papia kla i raspá. Meskos ku tur otro hende, Natura tambe mester pidi un ontheffing for di ami komo minister enkargá ku naturalesa. Mientrastantu tambe ta keda prohibí pa hasi daño na e naturalesa aki trasnan ku tini. Fake ta, mi ta para banda di mi amigo i kontra mi propio gobièrnu. E bèrdat ta, mi ta para banda di naturalesa. Den e kousa aki, naturalesa tin hopi amigo. Ningun momento ta para kontra gobièrnu. Aanlegvergunning ta un vergunning ku tin nada di hasi ku naturalesa, pero e ta un vergunning kondishonal, osea e no ta válido si no kumpli tambe di pasa den e parti di naturalesa kual ta yega na un ontheffing. Fake ta, Minister ta duna ontheffing debí na peliger di daño i i perhuisio. E bèrdat ta e peliger ei no ta parti di e evaluashon duná i den dunamentu di ontheffing muchu ménos. Hues tambe a rechasá e pensamentu aki i a mustra ku e propio natura a kousa daño pa nan mes. Esaki ta pa motibu di a bai tras di konsehonan legal robes. Awel ruman, bo por papia tur loke bo kier, pero e e kon ta bisa? Bai wak kon pueblo ta reakshoná riba bo, bai. Bai bo tira un bista, wak kon kos ta, kon bon pará bo ta den pueblo, Ursel. Esei bo tin ku wak. Bo ta bringando un kos ku bo no ta bai gana nunka. Keren, bo no ta bai gana nunka, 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 nunka. Nunka. Bo ta bringando invershonnan na bienestar di pais aki. Si si mester wanta pa evitá mas hotel na Aruba, pa no bin mas di loke ya kaba tin vergunning, hasta pa kuminsá, pasobra tin hotelnan ku ta bai kuminsá tambe ainda, tin hende ku tin vergunning den nan man pa kuminsá ku proyekto, despues di esei mi mi ta para ku bo. Pero mientras tanto, awor aki, pa un beach ku nan ta trahando, abo ke bin hasi un fanfaria, nan no hasi ningun daño na mangrove, ningun daño. Bo ta wak ku e mangrovenan ta será, kaminda bo ta pará ku hek, ku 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 heki rònt di dje, etsetera, pa no kousa daño i traha e beach, etsetera, ta basha sa, basha nan ta bashando santo blanko i nan. Ningun daño ta wòrdu hasí. Un yerba ku ningun hende ta drenta lamá. Puntra bo yunan si nan ta welen pa drenta lamá kaminda tin tur e yerbanan ei. Nan ta bisa bo, No, papi, e koe ta fis di bo pianan. Ningun hende ke drenta den e den e bichnan ei. P'esei konstantemente tin limpiesa na tuma lugar, asta ora lamá bòlter ku e e tur e yerbanan ta bai ora bentá riba riba bich, ta tuma limpiesa etsetera. Bon, mi ta kere bo mester por sa tòg. Awel, awor ki na delante, koe e yerba nan hiba nan bo kas. Bo ta protehé nan. Pasobra segun bo, bo e e yerba ta protehí, ta yerba di kaña. Awor diripente nos a haya sa ku ta yerba di kaña i abo ta e minister ku a dal Evelyn Wever-Croes un bòftá den su kara pasobra baho hon bis'é ku sin ontheffing bo no por duna un aanlegvergunning. Awel, bo ta bai e ora ei, pasobra e dia ei ta e mesun aanlegvergunning ku a wòrdu duná, A wòrdu duná tambe segun mi na Divi Phoenix, si mi no ta herá, i Divi Phoenix a traha su beach etcetera, mi mira Ursel, mi mira Greg ku ta kore tra'i shoko ku boa ke kone, mi mira einan. Mi no a mira Geert Rep tampoko einan. I kere mi, ni ku bo papia asina, ni ku bo bisa kosnan etcetera, e pueblo no ta ku bo. Bo faya kinan i bo tin ku aseptá. I bo bai para manera un payas einan. Hasi fanfaria. Bai lesa loke Greg por ta a skibi pa bo òf Geert Rep a skirbi pa bo. Bo ta lesa, bo ta lesa. Lesa, bo ta lesa loke nan a pone pa bo lesa. Bo no ta papiando kinan, pasobra ami ora mi papia, mi ta papia asina. Mi ta papia loke mi tin ku papia. Mi ta papia loke hende ta pone pa mi. Anto abo no. Abo ta lesa loke hende a pone pa bo. Bo ta lesando loke nan a pone pa bo. Pa bo buska manera di tapa bo daño ku bo a kousa na bo mes pa motibu di ta droga di poder komo minister di naturalesa. Esei ta loke ta pasando. Pero ta tin mas kos a pasa bo, pasobra segun mi nan a hasi bo dos pregunta tambe, pero asta Bo di ku tin bo ta bo ta bo ta menasá di manda karta di abogado di banda? Laga mi skucha ki payasada bo a papia awe. Pasobra ami ta ami ta wak bo woka komo un payaso. Un payaso bo ta. Ami ta meun gai ku bo sa ke mi ta? Speed Andrade. E meun gai ku ta lanta shete ora i mei òf lanta no lanta no para shete ora i mei na Bushiri pa entrevistá bo trempan shete ora i mei promé ku bo bai Costa Linda bai traha. Costa Linda no. Playa Linda si mi no ta hera. Playa Linda, si, Playa Linda. Prome ku bo bai traha na hotel, tambe ta gai ku ta para ifo, na Bushiri, kaminda Bushiri Hotel ta ta, pa entrevista bo i duna bo espasio pasobra mi tabata tin manera un speransa ku bo ta un hende ku nos por gamble ku bo. Pero mi a ripará ku nos no por gamble ku bo pasobra e poder a yega na bo kabes i bo ta drogá di poder i bo ta abusando di bo poder i esei ta loke bo ta hasiendo i ya kaba esnan di mep mes Palancanan, hendenan ka guia mep den bon tempo ta mandando bo e mesa ah na La Quinta ta ta, La Quinta, La Quinta, e ta ta hende na La Quinta, pero e meu hendenan di mep di bon tempo ku awe ta pensionado. ta mandando bo. E gai Malomba la manda un ex presidente di parlamento. Nelo di Ber tabata parlamentario y minister pa prome minister pa hopi aña. Diputado. Tur esey ta ta. Ke men ora e gai nan aki kumsa manda mensahe pa bo, mi ta spera ku bo kumsa bin bay un rato pasobra bo ta droga di poder hermano. Bo tin un problema serio ku bo mes. Mihó bo bai siga hunga riba TikTok. Wak si bo ta haya likes pa bo kobra plaka pasobra segun bo ta den e mesun trip di mucha yòngnan ku ta kere ku nan por bira un miyonario trahando kos riba TikTok. Pasobra t'esei bo ta bezig kuné bo. Pero laga mi skucha kiko ta e barbaridat ku bo ke hasi pa nos aki banda. Pasobra bo a bisa bo kaba e shredder ta sendí. Manda bo kos. Anda ku ta enkele ta ABC di esun ku ta den kaso den korte huntu ku Embassy. Ya e mainta minister ta yama un reda di konferensia pa mustra manera ku e ta un logro pa minister mes, siendo ku e kaso den prome instante minister trek in minister su kaso aden i awor aki ta sali afó ta manera un viktoria. Mi no mi mi ta no ta ami ni mi ta kere ni ABC manera mi a bisa tambe ta naturalesa ta gana den esaki i pa ami mi ta wak esaki un viktoria mi ta wak mas bien ku Lei, tur hende tin ku atendé nan mes na lei. E proseso formal tin ku wòrdu kaná i hues ta dikta esaki ku Natura i kualkier otro desaroyador ku kier desaroyá un beach òf ku kier hasi daño òf realoká naturalesa mester di kana e proseso formal i mester di un ontheffing. Esei ta instrumento ku nos tin pa defendé naturalesa i ta esei m'a bin awe i tambe bo sa kiko Leo. Tres siman largo for di e plataforma ku abo ta forma parti di dje, mi a wòrdu lastrá den prensa. Anto bra awe mi a tuma e oportunidat pa korigí tur e informashonnan inkorekto ku ta atachá mi integridat, pero awe mi a tuma e oportunidat pa aklariá esaki tambe, tantu na e plataforma ku bo ta forma parti di dje, pero pa Aruba tambe komprondé. Desde mi a bira un polítiko i awor ki nan ta mi komo un gobernante, mi a atené mi mes di un forma elegante ku tur hende. Pero mi ta kere ta yega un momento ku mi tambe tin ku sali pafó pa aklariá kosnan, mal informashonnan ku mal intenshon ku ta wòrdu duná na pueblo pa krea impreshon ku Minister di Naturalesa ta kontra desaroyo. Desde un prinsipio mi a bisa, desaroyo ekonómiko ku naturalesa mester bai man den man i mi ta keda para riba esei. No, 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 no. Na, nan a, na, bo e plataforma a bisa ku mi ta karesé di integridat, pasobra mi ta duna informashon konfidensial na e kontrapartido. Anto, esei, esaki, a, bo, bo por lastra mi, nan ta, nan a asta den boso, den boso mesun plataforma nan a bisa mi pa mi bira hòmber, hasi hin kos. M'a bai den e studio, m'a bisa nan tende, ban trata otro ku rèspèt, pero ora bo bai pa. Bula mi kabes pa atachá mi integridat, anto e ora esei nos tur tin ku para ketu pasobra mi ta menester di integridat, anto obra no no kompartí informashon òf mal informashon ku mal intenshon, pasobra esei apsolutamente tabata e kaso i meskos ku mi ta atendé ku e plataforma einana òf ku e dos persona di boso plataforma, mi a atendé tambe ku e dos abogadonan pa nan tambe bin dilanti i bisa kua ta e informashon konfidensial ku ami a kompartí ku e kontrapartido pasobra na ningun momento den reunion ku mi ta ta tin ku nan representantenan legal mi a kompartí informashon konfidensial. Es mas, dia sinku di yüli, un dia promé ku mi a meet ku e abogadonan aki, mi ta tin un reunion ku tur e NGO's-nan di naturalesa. Mi standpunt bayendo den e reunion ku e abogadonan i mi standpunt komo minister di naturalesa ta konosí na tur e NGO's na Aruba. Dus esei no a kambia i no lo kambia tampoko. Well hermano, prepara bo boso bo ta kaminda pa kas un ora pa otro. Mi ta bisa bo djawo kaba i pueblo no ta bai sostene bo mas. Ni ku bo kana yora, lembe, grita, hasi bo yora, hermano bo no ta popular. Bo ta dead politicamente. Speed and Drive ta bisa bo, pasobra mi ta feel e y bo bo bay wak tur e comment nan, nan ta bisa bo. Ni cu bo bay 10,000 bia riba TikTok, ni cu bo boost e cu carchi di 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 credit card pa e mensahe yega, bo ta morto. Bo ta haciendo un daño grandi na e loke ta economia di Aruba, etcetera. Nan a inverti 135 miyon, nan a duna nan permiso pa traha un tunnel, un ta tunnel pa yega na bo cas. Na Sabana Blanco a traha un tunnel pa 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 evita ku peatonnan ta krusa riba kaminda pa yega na unda? Pa yega na e beach kompay. Tur esei Evelyn a firma un aanlegvergunning komo minister di infrastruktura. I no un so, mas ku un, pero embassy bo a bai kolga. E otro bo no a bai kolga, esun otro. Kebe bo tin un kos ku embassy, pasobra na 2017 kaba bo a publiká kosnan kontra embassy ariba retnan sosial. I nos a pone poko di tambe pa bo me por a mira. Kebe Nos tin un situacion hopi serio cu bo y nos por mustra bo imagennan Aruba con e cos ta bay o con e hendenan aki mester pasa awe pa nan yega na e area di e beach. Mi sa si nos a tin un ta tin un algun pregunta tambe bin di un persona cu a haci pregunta e banda? Trahadornan a bin? Trahadornan me a bin atende cu Ursel e mainte y mi sa si nos tine no? Bo ta corda? Wak si bo por cobe cune wak si bo yeba mi. Pasobra mi kier pa pueblo skucha. Wak e wak e e e e ko ku nan a traha, e tunnel ku nan a traha pa e hendenan krusa i yega na e beach. Un ta pa bo yega na bo kas na Sabana Blanco kompay. Ta p'esei nan a traha esaki, pa bo yega na e beach. Anto abo ta bin hasi bo payasada, abusá di bo, pasobra bo ta drogá di poder komo minister. Ta tin un minister asina ku maya konfrontashon pisá ku awe no ta ei mas, hermano. Mi mester bisa bo ta ken. Tur hende sa ta ken. E tambe tabata e tempo ayá, awor ku el a kalma. E tempo ayá ku e tin poder, su kabes tabata iba unda el a end up. Ke men abo ta den men un rumbo, bo ta riba men un rail. Awor aki bayendo, pasobra bo ta haya poder i bo ta manera di kibra ekonomia pa un pida beach ku segun bo esei lo salba e naturalesa di Aruba. Bo ka benta bon ruman. Bo sa kuantu sushi ta yega na kosta di Ruba? Mi ta mira bo un dia ta kana ku un saki sushi ta pika e sushinan ku ta daña naturalesa di nos beachnan na kosta pa norte di Ruba. Mi ta mira bo ta buska move un dede pa drecha Eagle Beach ku ta sushi di awa di Bobali Plas ku abo tambe ta zòrg komo gobièrnu pa ta responsabel p'e. Al kontrario, awa sushi awor ki ta bai stret patras di Lighthouse, patras di Tierra del Sol. Aparentemente bo sa pero bo no ta haci nada. Mi ta mira e chupadornan di bo, Greg Peterson cu ta doño di bo partido y tambe Geert Rep, mi ta mira nan ta bay atras bay haci fanfaria. Tin yen di cos mas ta pasando, tin mas caminda cu ta moviendo mangrovenan aki aya etc. Mi ta mira bosnan, unda boso ta? Pero pa un pida beach cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes a duna un aanlegvergunning, Bosnan ta ku awor bo ta bira bisa tambe. Abo ta minister ku mester duna ontheffing. Ontheffing. Anto mi ke sa si bo ta bai dun'é si of no. Mi ke sa, pasobra esei ta un pregunta ku no mester hasi bo. Bo ta dun'é si of no? Pasobra abo ta minister. Pasobra bo ta bringa awor ku ontheffing, pasobra si nan pone un bichi bou, Aruba ta muri, pasobra naturalesa ta wòrdu matá. Prepara bo bai bo kas. Prepara bo. Bo dianan ta konta kompay. Bo bo dianan i kere mi si hende aki hende aki ta bai keda bringa den korte te ku na momento ku si bo perhudiká nan hotel meskos ku ta pasando ku Secrets e ta bai bira meskos ku tempo ayá ku nos a haya demandanan di miyones pa motibu di proyektonan ku a wòrdu strobá i hendenan ku a hasi invershon i ku a haya permisonan di gobièrnu pa konstruí. Kaminda pais Aruba a wòrdu demandá pa miyones i nos a keda paga plaka di pueblo pa eror di polítikonan. Esei. Esei ta loke ta bai pasa tambe si abo sigui i e ora ei abo no tei mas. Anto e ora ei bo ta bisa, No, mi no tei mas esei. Pero abo ta esun ku hasi konta. Bo mester persiguí abo, Ursel. Ranka de lastu un kabei ku bo tin na plaka pa e eror i bo bo drogá di poder ku bo tin awor aki pa stroba desaroyo ku pida beach. Ku no tin, ku no ta bashando santu, ku natura ta basha, ku hendenan di Varadero ta bezig echando e beach nechi ku santu blanku. Anto bo ta bin bisa ku esei ta kousa daño na naturalesa di Aruba? Pueblo mes no ta kens, pueblo ta wak, pueblo pasa wak, nan ta wak kiko e ta. Ku ta tin beach abou, ta baranka, piedra, nan ta bashando santu riba nan, ta echa un konechi, nan no a ranka ningun mangrove, manera bo san ta gaña. Nan kousa daño na mangrove. Nan ta saka yerba, move otro kaminda. Tur esei ta tuma lugá i e ta tuma lugá dor ku e grupo di varadero ta gruponan di profeshonalnan ku sa kon pa hasi e trabou. Pero keda pendiente. Nos ta keda pendiente pa bo, Ursel, pa bo supuesto karta di abogado, ata kiko bo tin manda, mi sa ku bo tin hasi, pero e shredder sendí, tene? E no ta paga. Akinan, e por paga ora koriente bai. Pasobra den boso gobièrnu konstant koriente bai. Ke men si koriente bai kinan, e shredder por paga. Pero ora koriente bin bèk, e shredder sende bèk. Ke men nos ta wardando pa nos manda e pa. Pero esei te. Ke men sigui asina, sigui bringa nos ko. Nel a manda mensahe pa bo, Malon Walleman tambe a manda mensahe. Mi ke skucha Evelyn, pasobra nos a puntra Evelyn, bo no por kore, pasobra nos ta buska bo dilanti i patras di Kokulishi pa ora bo sali ku Ziggy na stuur. Ziggy no no pasa outo riba mi koleganan no. Pasobra nan ta buska nan ta buska Evelyn. Nos ke haya su reakshon ariba e barbaridat ku Ursula ta hasiendo, unda e ta bisa ku ku Evelyn hasi fout, no mester a duna aanlegvergunning pasobra e mester a bai huntu ku ontheffing prome ku e duna un aanlegvergunning. Ke men, Evelyn bo a faya, bo ta un hurista, bo ta un fiskalista, bo a faya, bo a hasi un fout, bo no mester hasi un ko, bo a hasi un fout grandi. Aunke bo a manda un mensahe p'e, ke el a dobla su rabo hinka den atras, hala atras i hasi sapo, duna informashonnan ku embassy no por haya, pero si ABC ta haya for di Ursel, ke men bo no ta integro hermano, bo no ta integro. Bo ntende kon e trahadónan sali bisa ku dos siman nan ta pidi bo reunion, bo no ta duna reunion, bo ta kore, anto awor ke bo ta bin hunga manera santu di tur deboshon, para einan komo si fuera ku abo ta abo tin rason, bo no tin rason, bo no tin e e e e simpatia di pueblo bo tras hermano. Pasobra bo ta hasi un pieu bira un baka, un storm in een glas water. Esei ta loke bo ta bezig ku ne Ursel. I bo no tene simpatia di ningun hende di mep i ni e pueblo tampoko. Mi ta bisa bo djawo kaba. Men miho bo donder op, laga kai, ai bai ku bai ku bai ku kopo se bai ku Misha, bai ku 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 Kamperveen, pasobra mi ta kere e Geoffrey ya kaba ta preparando un otro luga pa e bai pa e sigui traha pasobra e si tin un otro pensamentu i nos ta puntra Geoffrey tambe ariba esaki pasobra e ta hopi mas pensa ariba sector priva i desaroyo positivo pa e pais no pa un homber ku ta bringa pa koi loko un otro ku ta bringa pa un shoko tempo ku Aruba Birdlife Conservation a lanta ta pasobra ku tin problema ku boa ku ta komiendo i kabando ku nos parhanan Aruba ta wak nan ta papia di ko parha kaba boa bira mas hopi. Awor nan ta kuminsá bringa ku kuenti naturalesa, ku mangrove, ku kiko, ku beach, ku kone. Seti hende loko. Esei nan ta. Probechador, un interesante, ku ni na bo kas un por a hende, pasobra asa bo muher bai laga bo, Greg. Men, esei ta loke ta pasando awe. Pero dal bai ku boso kosnan. Pero nos ta preparando, shownan. Nos ta preparando pasobra. Dia sinku di augustus, The Real Deal ta on! Kaminda na Palo Marga ta bai tin show di auto! Sí, ta bai tin Demolition Derby, kare di brommer, kare di auto, show grandi ta bai tin ku The Real Deal dia sinku di augustus. Tambe, dia tres di augustus, dos dia promé, ta bai tin Car and Bike Show na Double Down Sports Bar Grill. Ocho mil eldo cash na premio. Esei ta loke nan tin pa bo. Tambe mi kier acorda bo cu e comedia di Pachi Damon, carchinan ta bayendo mane pan cayente ruman, mane pan cayente e carchinan ta bayendo Setco Boulevard, Setco Esoville, diesnuebe y binti di augustus. Bo ta bay na Setco Boulevard, bo ta bisa nan mi kier comedia di Pachi Damon, mi kier reserva mi ticket pa mi no keda for di e comedia aki. Teki pa bo. Deal. Dia sinku di ougùstùs na Palo Marga, un tabla ta bai rementá na momentu ku bo bai haña Match Race pa saka afó ken ta ken di bèrdat, Drift Tandem Competition al estilo pelíkula, anto pa rement'é Explotate the Lugay Demolition Derby. Dia tres di ougùstùs ta e úniko dia di inskripshon kombiná ku Car and Bike Show na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta abri diesun or pa un or en punto. Nos ranka sali. Entrada ta únikamente bintisinku florin pa adulto i mucha te ku diesdos aña sinku florin. Manera semper, mas ku 8000 florin na plaka kèsh di premio. Anto direktamente for di Kòrsou, e ruman di Jason G. MC Moshe, The real deal, e koi berdad sua. Kens tu eres? Wapa bo te ruman, konta si perde fiesta ki dushi sua. Comedia, comedia, comedia di berdad cu Pachi Damon y su elenco ta na Aruba. Djasabra diesnuebe y djadumingo binti di augustus cu e comedia Tata di Crianza, un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Busca bo ticket awe mes na Citgo Boulevard y Citgo Essoville pa bo ta den e comedia di Pachi Dabun dia diesnuebe of binti di augustus den Cas di Cultura. Tin famia ku por. Un komedia basá riba echonan real, un tata di kriansa ke laga su yu di kriansa pasa pa loko i riba dje hinka otro muhé den kas i laga e yu kere ku ta spiritu ta mirando. Kos ta bai asina leu ku nan ta bai un kas di bruheria pa hiba e mucha. Pa final e bèrdat sali na kla. Bin bo tambe wak i haña sa kon e desenlase final ta despues di e konsulta di e bruho den Kas di Kultura. Bo tin ku bin wak e pa bo mes, anto na harimento te lora bou. Bo por pèrdè e komedia aki. Bai awo Citgo Boulevard i Citgo Essoville promé ku karchi kaba mes ko ku biaha pasá. Bisa nan ku bo ke karchi di komedia di Tata di Kriansa di Pachi Damon. Pa djasabra diesnuebe òf djadumingo 20 di ougùstùs pa únikamente 35 florin. Bin ku bo konofló, bo yerba di hole i bo kontra, ya ku e komedia aki ta start pa ocho or di anochi. Buska bo karchi ruman. Trempan, Citgo Boulevard, Citgo Essoville, bisa nan mi ke karchi di komedia di Pachi Damon pa diesnuebe i binti di ougùstùs. Esina bo tin ku bisa nan i nan ta pone pa bo i bo ta ward'é den kashi nèchi pa bo no keda afó. Pasobra bia pasá dos siman promé karchi a kaba i hopi hende a keda ku gana. Ya bo sa. Aruba laga nos bai kontinuá. E trahadónan di Embassy ta hopi preokupá tene. Nan ta preokupá kiko ta para di nan futuro pa motibu di un mandatario drogá di poder ku ta bezig ta hasiendo un lokura bringando un invershon asina grandi ku ta mas grandi ku ku La Quinta kaminda ku e tabata manehá. Pa bo pa boso tin un bista mas o menos. Mester ta yalurs e ta of ta kita su problema, pero esei ta e situashon. I e ta skucha nos tur dia, ke men pa boso sa ku el a skucha tur loke mi a papia i mi a bis'é ke Shred a sendí pa ora ke manda su karta, e karta bon biní. Ke men si bo ke pèrdè bo tempu manda karta, mand'é numa paso i nos tambe tin abogado kla pa atendé ku bo ariba bo barbaridatnan ku bo ta bezig kuné dañando nos pais ku bo mal uso di poder ku bo tin hinká den bo kabes. Un ta promé minister, un ta un e promé mandatario ku ku poder a susha su kabes i lo no ta último kisas, pero bo por a si sa unda kada un ku ku poder a susha nan kabes unda nan end up. Aruba nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra den studio na momentonan aki mi tin Lorenzo Briesen i i Remy Davelaar. Dikon? Pasobra nan ta papia tiki riba un deporte ku nan ta bezig kuné Un evento, un actividad cu ta bay tuma lugar den luna di augustus y september. Ta un, nan ta yama e Futsoca. Anto nan ta explica un tiki kico ta Futsoca. Pasobra mi tin di futsal, futbol, awor ta Futsoca. Aki par di dia bo ta tene futmerengue tambe, mi sa, pero ban wak. Pero Remy, felis merdia y tambe Lorenzo un felis merdia. Conta nos kico esaki ta, bo sta bezig cu algo y bo kier ma comprende cu mester tin e tipo di eventonan na Aruba asina, competencia, pa bo sigui crece y bay competi afo tambe. Conta nos. Felis merdia. Sí, felis merdia Nelson. Si danki pa oportunidad. Sí, nos ta aki eigenlijk pa papia un tiki di Futsoca. Futsoca eigenlijk ta e nomber ta deriba for di un. Un federacion internacional. E ta futbol pero te cu den canchanan chikito, small side football, cu ta di cinco contra cinco te cu ocho contra ocho. Den nos caso nos a kies pa shete contra shete. Nos tin un campeonato ta bay cuminsa dia diesun di augustus, riba un djabièrnè, anto ta bay pa cuatro siman te cu dia ocho di september cu ta e final. Nos a nos a habri inscripcion caba pa tur hende cu kier participa. Bo mester ta pa cada team mester minimo di dies hungador y maximo di diescinco hungador. Anto cu esey cu nos ta bay purba di engradece e e e deporte di futbol pero den un veld mas chikito. Na unda mas o menos bo ta bo ta buscando lugar? Si, nos ta bezig eigenlijk cu dos veld, sea ta bira Frans Figueroa of Yara Complex. Anto un di nan dos, nos no a keda kla ku e vèlt ainda, pero un di nan dos ta bay bira. Ya. I e tin un edat ku ta eksigí òf e timnan kon e hoki ta bai? Splika nos, Lorenzo. Bon bon dia Speed, kon bai? Masha danki pa e espasio den bo programa. Si, normalmente internashonal nan ta pidi pa mester di mínimo dieseis aña. Anto ya dor ku nos ta bai purba di hasi awoki na Aruba den un tempu hopi kòrtiku nos a Drop e ora pa diesinco aña y no tin un edad te unda e ta yega. Y e bedoeling ta pa despues di e organisacion aki nanan. Dus lokual ku nos bai organisá anto ku nos forma un selekshon di Aruba. Anto e bedoeling ta pa forma un selekshon di Aruba pa Aruba bai representá na mundial. Wanneer e aña aki mundial tabata na Alemania anto ku Kazakstan a sali kampion i ya pa otro aña por nos bai mundial no. Dus mi ta wak na Aruba tin hopi talento i nos por i ora ta papia di mundial tin minimum 40 team ta bai representa anto kada team ta bin ongeveer ku 30 hende. Anto si bo un plan di nos ta pa trese mundial na Aruba den e proximo kuater, sinku, seis aña i ami ta haña esei ta un bon boost pa ekonomia di Aruba no pasobra einan bo tin ongeveer 1200 hende ta bin anto ya esei ta nos plan e ora i ta kiko nos organisashon ke hasi e ora. Ya. Kon lihé bo tin ku bai sere teamnan? Bo tin un sierto kantidat di team òf tur team ta mag partisipá? No, e ta habrí pa tur hende. Ku tur hende ku kier inskribí e ta habrí. Ke ben nos a traha un schedule ku ta basá riba ongeveer diesdos team ku nos ta spera ku nos ta bai sera. Pero e ta habrí pa tur hende. Ke ben si bo tin diesinku aña i si bo tin sinkuenta ku bo ke forma bo team bo ta habrí pa bin. Tin un inskripshon di 350. Ya nos ta mará na gastunan di stadion, di refri, etcetera. Anto e eigenlijk ya ta esei so ke ben bo ta inskribí i bo ta partisipá na e kampeonato. Nos tin e first come first serve pasobra ya nos no ta bai tuma e aña aki pa mas ku diesdos tim i e ta bai bira un proyekto di tur aña ku manera ku kampeonato kaba nos ta trahando konhuntamente ku AVB. Manera ku kampeonato di AVB kaba nos ta kuminsá ku e futsoka. Anto ora pa tur hende keda den running tambe, anto ora pa ya bo mihor prestacion tambe pa e siguiente campeonato pa cu bo team. Ke men e wega aki ta un maximo ocho contra ocho, maximo. Awor si tin team cu ta bisa, ami tin mi team, mi ta seis hungador, e ora mi tin cu hunga contra ocho? Con e No, con ta no, bai? no, no, no. E nos ta, e, e, e organisacion eigenlijk ta basa riba weganan sinku contra sinku, seis contra seis, shete contra shete y ocho contra ocho. Pero nos a opta di shete contra shete pasobra esei tambe ta na e ultimo mundial cu ta tin na Alemania, manera Lorenzo a bisa. Tabata shete kontra shete e nan a hunga, anto i nos ta ben mantené esei tambe pa si nos dado kaso nos wòrdu aseptá pa bai mundial otro aña nos no I sa kon ainda e no. proseso ta pa boso wòrdu aseptá? No, e ma a kuminsá e proseso kaba, ma inskribí kaba, anto una bes ku ma ma haya e pre-approval, anto un di e eksigensianan pa mi por wòrdu aseptá kompleto ta ku nos mester un kampeonato andando, anto esei nos ta bai kuminsá kuné. Y y aparte di e campeonato nos tin cu manda un promo cu ta promove Aruba, kico nos tin pa ofrece pa parti di turismo. Manera cu Lorenzo a bisa e e e mundial ta cuarenta pais ta participa na dje, anto cada pais ta bin cu minimo di 30 persona pa cu team. Ke men di ya den futuro cu si nos worde acepta pa bay y despues cu nos por logra bin cu mundial Aruba, Nos ta kuminsá ku un 1200 hende mínimo pa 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 loke ta turismo di Aruba i ku ta bai bira den yüni ku ta e e nan ta wòrdu hunga den yüni tambe. Ke men e esei ta nos plan pa pa kos anto p'esei awe nos ta tambe pa promové e einan. Tur hende ku ta willing pa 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 ku kier partisipá nan por sigui nos via Facebook page di Aruba Food Soca. Tambe nos tin un website ku ta e no ta kla ainda e ta e ta biendo den. Nos ta den proseso kuné ku tambe ta bou di Aruba Food Soca i nos ta riba Instagram i Twitter. Ya. Awel, e ora ei, kon nan por yega den kontakto ku bosonan? Kon e ta bai? No, manera mi a splika, nan por hasié via e via Facebook òf via Twitter, via Instagram. Nos tin un grupo. Un direktiva si bo por yama asina ku nos a forma ku ta di eks futbolistanan di Aruba. Mi tin Richard Jacobs den organisashon, mi tin Leslie Filomena, mi tin Kenneth Simon, Carlos Medina ta hungadónan ku a hunga hopi aña den hoofdklas na Aruba. Nos a lanta e organisashon. Anto ya nan por tuma kontakto via e Facebook page òf nan por manda un email tambe na info at futbol arubafootsoca. Òf nan por tuma kontakto ku mi persona tambe na 592 5502 òf ku Lorenzo. Ya, mi numero di telefon ta 561 27 23. I tin un kos mas tambe mi ke bisa tambe ta ku pa otro aña den luna di aprel, nos no sa e dia ainda, nos tin un team kaba di Argentina ku a laga nos sa ku nan ke bin Aruba i mi a bin komprende ta ruman hòmber di. Ruman homber di Messi ta esun ku ta rond e e team enanan y ya Bo sta nos tin un prepará pa enfrentá nan si? Sí, no, no, no sa. No sa, no Yu sa. homber di, e ruman homber di Messi ta rond un team di Di fut soca style, anto. Nan nan a confirmá caba ta fecha nos tin cu manda pa nan pa ta nan ta na Aruba, cu ta Ricardo Messi, e ta e ruman grandi di Messi. Anto e ta e e ta promotor tambe di of scout tambe di hungadónan. Anto e ta bezig ku un team na Rosario. Anto ya de Messi ta di Rosario tambe. Anto heel toevallig nos tin dos hungadó ku a yega hunga ku Estudiantes akinan nan ku Aruba di di Rosario, German Yuchli ku German Gonzalez. I nan dos tambe ta hungando ku Ricardo den e team. Anto nan ta esei ta nos kontaktpersoon i nan ta kla pa bin. Nan ta kla pa bin. Wèl, nos ta por keda pendiente pa boso tan. Spera ku boso logra boso tur loke boso ta bezig kuné próksimamente pa pa loke ta e futsoka aki. Algu nobo pa Aruba nos ta konsider'é? Sí, sí, sí. Korekto. Sí, tabata tin zaalvoetbal den añanan anterior, pero esei tabata Esei tabata bon tambe, pero e ta el a muri. No, e zaalvoetbal ya, awor ki poko poko tin aki aya torneonan ta wòrdu hasi, pero ya, e futsoka nos kier dor ku ta riba yerba tambe einan i pa e. Mitad vèlt boso usa? E ta bay bira asi un tiki mas smal ku mitad vèlt, eigenlijk e vèlt ta sesenta pa 35. Anto ya, e tin su reglanan kasi meskos ku zaalvoetbal. Reglanan ta meskos ku futbòl, no mas ku e no ta permití sliding, no tin body contact. E mas interesante esaki ta ku ya, e ta wòrdu hunga ku kuater rèfri. Kuater rèfri, bo tin e rèfri prinsipal. Si riba vèlt? E ta riba vèlt, no, na banda di vèlt tin dos rèfri. E promé ku di dos ku ta kore full e liña na banda meskos ku ta linier ta. I nan tin un di tres rèfri ku ta enkargá pa kambio so, ke men unda bes ku bo ta bin wega no ta para un ratu. Ke men ta yega saka di tres rèfri e ta hasi kambio i e di kuater rèfri ta esun ku ta anota karchi, timekeeper, e ta zòrg pa e balanan tambe pasobra konstante wega ta bai dor. No tin no ta para pa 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 ku al ménos tin un blesur pisá pero wega no ta bai para ke men konstant. Pero i i Por hunga dos wega pareu tambe, men mesun mes momento, pasobra si un veld bo por usa si mester. No, no, si, dor ku e veld no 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 ta muchu hancho, anto p'esei nos a opta nos ta bay usa di strafschopgebied pa strafschopgebied, ku ta mas smal, anto ora ya bo tin mas espasio tambe. I e golnan ta mas chikitu tambe? Gol ta mas chikitu tambe, e golnan ta mas chikitu ku un un nuebe, un nuebe ta usa un sinku pa dos, nos ta bay usa un kuater pa dos, ku ta mas grandi pa e golnan di u shete i ya antes anto. I awor aki e ta mas chikitu ku u nuebe u diesun. Ya. Wel, Remy, Lorenzo, éxito. Mi ta spera ku e koki haya un bida i i ku boso logra pa finalmente teamnan por bai hunga den exterior tambe representá na Europa kaminda ku esaki ta un deporte basta bibo. Sí, sí. Fei 2017 nan a kuminsá kuné i e ta un deporte kresiendo. Dos siman pasá nan ta tin un reunion ku nan ta bai kuminsá kuné den damas tambe. Esei tambe nos ta deliberando ku ki por ta ke dor di esei nos por break tur momento despues ku e muchombernan. Pasobra e no ta fácil, den 56 pais a inscribí i ta 40 son ta tuma pa mundial. Lo ta un tiki mas fácil pa un mundial di FIFA, pero tòg bo tin bo rekisitonan pa kumpli ku e. Danki, éxito ruman. Bon, masha Danki danki. Levin, danki pa e spasio. Esei ta pues Remy Davelaar i Lorenzo Briesen papiando ku nos den studio aki ariba loke ta e evento di futsoka ku nan ta bai rebibá deporte di kon se yama rei futbòl ta bai ku futbòl ki men pa bo sa. Shownan Digicel Digicel a tambe a konosé su ganadornan pa loke ta e plaka ku nan ta partiendo awe ta ultimo dia segun mi dia 20 ha dame wak dame wak dame wak dame wak aki mesora pero. Laga nos wak aki mesora paso tin ganadornan awe. Dos dia, dos ganadó i 2000 florin mas pa bai. E ganadornan di number 17 i number 18 ta konosí. Jesus Lopez ta e ganador number 17, el a haya 1000 florin, esaki ta e ganador di djaranson. I Nasha Pash ganador number 18, 18 ku ta djaweps awe. 1000 eldu la bai kas kuné. E pa partisipashon ta masha fásil, ku Digicel selebrando 20 aña i partiendo 20 mil leldo na e komunidat di Aruba. Awèl, shownan a teki pa bo. Summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Summer Cash Splash cu Digicel ta den full swing awe nos ta dunando mas y mas premio, mas ganador na biniendo dilanti, faltando tres ganador so mas y abo tambe por ta un di nan. Awe nos ta hunto cu Meneer Jesus Lopez cu tambe a gana hunto cu nos. Meneer Jesus, con bo ta sinti? Bueno, en el momento que recibí la llamada me sentí un, un, algo nervioso y no, o sea, que me parecía como, como que algo increíble. Primera vez en, en los años que tengo que me gano un premio. Y, y ahora que Aruba es mi, mi casa, mi residencia de hace siete años para acá, eh, me siento muy contento. Cuando llegó la llamada, ora bo a ricibi e yamada, bo a kere ta... O, o sea, eh, yo estaba como eh, cenando y, y no, no lo podía creer. O sea, estaba como que, oh, ¿será que se confundieron, no? Pero cuando dieron mi nombre, yo dije, bueno, este soy yo. Sí. Tin algo cu meneer Jesus ta bisa, mi lo bay inverti esaki den djele? Eh, pagar un par de recibos que tengo en mi casa, que eso siempre es mi prioridad. Si bo tin cualkier recomendacion pa cualkier persona cu no ta nos cliente ainda di Digicel, cual ta bira bo recomendacion pa nan? Bueno, a mí me parece una empresa, desde que llegué aquí a Aruba, siempre he sido cliente de la empresa y, y bueno, les puedo recomendar que, que sí, que, sí, que se cambien si quieren. Muchísimas gracias, felicitaciones, Ok. gracias por tu confianza en nuestra Ok, compañía. hasta luego. Bo tambe por uni cu nos, falta tres persona mas pa gana, bo nomber tambe por sali. Simplemente bo tin cu top up, bo por activa un plan di tres dia of mas, switch, cambia pa Digicel, asina bo tambe por participa. Si bo ta un cliente postpaid, automaticamente bo ta participando. Suerte pa tur hende. Esaki ta bo Summer Cash Splash cu Digicel. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Ya bo sa, esey ta e ganador Jesus Lopez, mientras cu Nasha Pash tambe t'e ganador number diesocho a gana mil florin. Ate aki nos tine pa bo tambe, pa nos trece pa bo awe e ganador number diesocho, Nashib, Nayib, Nasha Pash, ganador number diesocho, gana mil elo tambe. Ta binti mil elo di Newegi. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Nasha Pash, ganadora number diesocho. Nasha con a bay con bo ta sinti cu ta pa gana mil florin? Ok, pa prome esaki ta ta algo hopi pret. So ora mi haña yamada e mi juffrouw bisa mi si bo sa di e campaña bo a gana mil florin. Ami ta mane ok si esaki ta un otro un prank, un scam, laga mi tene telefon. M'a blòk e number. M'a blòk e number. Nan a yama mi riba WhatsApp, m'a blòk e tambe. Despues mi di oke wak, por ta esaki ta algo real, nunca mi yama Digicel. So m'a yama Digicel, anto por e ora mi a bisa e frou bo sa tin un number ta yamando mi, kesei si boso tin un kampaña, kesei nan. Anto e frou a bisa mi. Sí, bo sa unblock e number bek, anto pero bo sa yama tok, bo por ta bo ta e felis ganador. Anto si mi unblock, mi tabata e felis ganador. So, ora mi haña sa ku mi ta e felis ganador, ainda mi ta bisa e frou manera serio, manera mi no por a kere, pero e tabata ègt nice, kontento. Kiko bo a hasi pa bo por a gana? Dus bo mester a sea top up òf bo tin un liña? Kon kon ku ke bo a hasi? No, mi a top up, dus mi a kumpra mi data di un luna. Anto su mañan mes nan a yama mi, dus esei ta hopi nice. Digicel ta partiendo binti mil florin y abo ta un di nan cu a gana mil florin tur dia nos ta dunando den caso cu bo ta ganadora number diesocho. Dus masha masha pabien. Tin algo cu bo lo bay inverti den djele? Well, actualmente mi lo bay investi den algo si, mi no mi no sa precies ainda kico pero mi lo ta pensando riba esey. Mi lo investi Si bo sigur mester di sigur. tips laga mi sa. Tanasha mi kier a felicita bo y si bo tin cualkier recomendacion pa cualkier persona cu No ta cu di Gisela ainda, cua ta bira bo miho recomendacion? Wel, ami lo bisa boso ki bos ta wardando. Switch pa di Gisela, anto bos tambe por ta felis ganador manera ami. Masha, masha, masha pabien, masha danki y enjoy bo premio. Danki, danki. Masha, masha danki. Bo tambe por ta manera Nasha, bo tambe por gana hunto cu nos. Simplemente bo tin cu top up y asina tambe bo tin chance di gana. Activa bo plan di tres dia of mas. Switch pa Digicel y asina bo tambe tin chance di gana. Si bo ta un postpaid client, automaticamente bo ta participando. Esaki ta Summer Cash Splash cu Digicel. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo tambe por gana cu Digicel den su campaña grandi cu nan tin nes momentonan aki. Nos ta bay keda pendiente pa e otro cosnan cu ta pasando. Mi kier recorda un biaha mas, pasa na Campeon un rato, busca bo busca bo bo pisca. Nan tine pa bo prepara pa mañan djabièrnè, weekend, si niki bo come bo pisca fresco. Nan tin picuda, nan tin pisca cora na mochi, nan tin pisca cora di plato, etcetera, etcetera. Tur esey nan tin pa bo, asina ta pasa na Campeon, nan ta ey pa bo. Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe djaweps, ya. Mañan djabièrnè nos tin otro Enfoke mas. Nos ta gradeci bo masha pa bo sintonia awe y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Pasa un feliz tardi. Tur cos bon.